Kai o le, na nao teni toh hung lut un lang maicham khat sem khom u te. Ka jai ta he. John, Bethia, hung ano hin maicham sem u ti. 1 minute ka hung pei ka te. Bethia nao, ajo le bor jai in ta o. Ka hung. Boi, na maicham kum lai na, lai ni koi na maicham sem u te. Pathen lungsetna i chang uvin. Tuni phat a na u tunu, a lekha sim ban sim ding toh, sorkar natoh hol a, achena ding maicham sem khom a i um thei jeh uvin hatchungnung Pathen loupina i pe masa uvin ahi. Pathen in mapui jing intin, loi le pai hihen ijakai Pathen in ana semtup pi hen lang, Delhi khopi len ahin, lhepna jong hat intin, genthei ni hihen nopsah ni hijongle Pathen in na umpi jing, na het jing a, taona a na pottho a, chule maicham na sem jing ding nilhah seh le taona a i kihetto jing diu ahi. Seisao tapong ting, i taokhom masang uvin Bible khat kahin pe nom in. Hiche hi hung kilah in lang. Hiche Bible hi pansahna a ijakai a na man jing ding ahi. John jong na u thah a na che phat le kiche thei in lang, Guwahati chan na che ding ahin, damtah a na hung kile theina dingin jong taona in geldoh utin. Bible hung la o. Pathen loupina ka pe masan, che thei dinga ka um jeh in, taona kihetto jing utin, ahi tia i che khah louna gam a che dinga kihin, Pathen sunga kalsong dinga kihin, loi le pai ngailut ka chan a, chule nangho kinepna banga lekha sim hihen, sorkar natoh holna a lolhinna ka nei theina dingin, taona nahin geldoh jing uvin lang. Chule henu, nang jong na tha lhasam tan, natohna lama na kiha bol hih in lang, Pathen in ngol in eikoisam pouvinte. John, tapat a insung hi nang vettupna um ding ahitan. Ijakai a henu le nanao Bethia hi ana kithopi jing in lang, hepa um tahih jongle Pathen in hepa dinmun a lo thei dinga eikoi hon ahin, kichep ho jong ana ha bol tahih in. Lekha hi eiho dinga lifeline ahi jingin, ti hi jing in lang. Bethia nao, nang jong henu na kithopina chung chuna ana kiha thopi jing in lang. Na kum chapang jongle lima vet dia nungah nahin, hijeh chun henu le na u John thusei ana ngai jing in lang. Class 12 nahin chai le Pathen in pha asah le kei kom langa na u John toh nahung ding ahin, hijeh chun imalam jousea henu nadoh jing ding. Kasei ma bangin, nei jou kihi jongle lungneo ding aumpoi. Pathen inei pou le, chan chu kasei nom ahi. Na u Lun sei ho chu kichim jing lhon in lang, tun ihi theina cheh uva taona mang taute. Lun, lekha la sim sim ta o boi. Henge nu. He u Lun, u Lun, Delhi lam pa le phone in call tei tei. Ole, ole, ole. Kan bol chu. Lun, na loi pa chun station a long nga ding na chu na. Henge nu, ini nga ding hi. Yo ma jing kan ta. Ole, ole. Damsel o boi. Henge nu, naho jong damsel. He u Lun, mangpha. Boi ma lekha sim sim ta. Oh, he u Lun, Guwahati a neh thei tu jan posa o na. Kan posa che. Bye bye. Koi ham khat toh kakihou nom e. Kei ka um hi la phat tam jo a. Ka he e. Ipi ti ham? Ama ka ngai val. Le kihoupi tang o. Ka he poi e. Dei jong ei dei ponte. Hichu sei hih tang. Hibanga hoi a. Ka lungset dan ka hetsah nom ahi bou ve. Seipeh tang o le. Ei dei ponte kati chu la. Ipi ti na het ong chu chu. Ka sei jeng thei hi a. Phat tam jo in kum khom phan e, ka lungset dan. Ka he e, ipi na gel, kei jong chuti ma chu ka he. Khongai ti. Koi na dei ham? O, gollhang khat. Kei jong ei dei ponte. Ahin lungset chu o. Ina het na. Ajeh chu kon nahin deida ding hibanga hoi a. Nang. Na dih poi. I love you. I love you too. Ale, amanu chu na kihoupi ding ham? Tu chu ka kihoupi la. को जाने वाली गाड़ी संख्या मथुरा कंदरपुर के रास्ते कोटा से जाएगी। And happy journey. Lun, Delhi hi in neo chacha kium e. Hung lut no Lun. Pi le vailhun taona khat mang te o. Enge. Hung lut no. Lal, tuni lha le kein va hung o. Party bol u te. Ipi party ham? Ti chu jeh khat beh sei tang o. E, ahe, boss. Ka nungah helnu chun ei noppi tai. Ama hi la koi ong? Minlun ahi. In langa pat a ka loipa chu ahi. Delhi hung dinga ka loi ka seipa chu. Lun, nang jong hung tang o. Enge bai, ka loipa toh hung han nangin. Are? Na kaisang kit tane e. In langa chu a good boy lheh jengin. Ipi sia kisa nei ninge Lal? Ana che nge o, nilhah le kimuto taute. Ole, ole, ole. Che nom o. Bathroom lai khu he. To, nop nam next theng chu. Lal, na room chu nom e. Nop na sah le kipah e o. City life kimanchah dan. Second heaven bang jeng e. Party la tam, nungah la tam. Ahipoi Lal. Houin kai le social activities ho kasei ahi. O, houin kai nei chu umna chu. RK Puram la atiu ham khat le kilom chu. Freshers meet kiti, sports kiti ho jong, adang dang ho, Delhi umlou vang hi. Anom nai e, houin khat chu khatvei gache a, kanung chi ta he. Houin kai ding um e nati chu kipah lheh e. Phat le kikhom ji ham? Sunday nilhah lam khu he. Ei pi chu, thil dang kahe lou nahil jong e. Lun, nava doh le na colony noise le. Sei to, i vo jing diu chu. Pasal, hiche kol nam seo kinoise sah ding ham? Nati lou. Nungah nadei le, hin sei ta. Nungah tamtah kihetpi na chu. Bai chu chu ol in khel nate. Ale kei um ding room la, chan lhon hitam. Oh, hingut chu. Capital Court langa khu khat kamu e, jingkham khat le, chen tin sutheng tin kilhoh lula nate. Bai, nei ngailutna ho le nei khotona ho jeh in avel in, nang jeh in Pathen kathangvah e. Chi ro, hiche ho popo chu kasei ji e. Milun, loiten party bol gotna chu kache te. Kei in a numing kating, bol thei ni bol tange. Henge ipi kida diham? In langa kanu te kihoupi nom in. Kahung lhun jong kahetsah nom e. E bai, SIM card khat kadei a. Vodafone hoi pen e. Adang ho khu la thei khat cha jong um e. Hei ha. Kanun me tam to in thot he. Ei, me tui tah tah na hin pui. Ei, ti me hoi kingaisang chu me Delhi a. Bethia, phone a kingen na ven. Hello, nu. Nang koi? He nu, nang ti vanga nungah kahi nalai e. Bethia, kei kahi e, na u Lun. He u Lun, nang nahi mo? Kei chun koi chapang ham kitia. Delhi nalhun ta, sa am, nom am? Henge Bethia, damsel in kalhung tai. He nu, ama le kakihoupi masat di. Ajou le nang toh kihou kit di. Henge he u, he nu, he u Lun phone ahi e. Hello, he nu. Pathen lungset le hoidamna jal in damsel in Delhi kalhung tai e. O, ipi nabol ham? Kipa um e boi, damsel a nalhun thei. Nalhun na pa henga maicham nasem nahem? Henge he nu, kaloipan jong station a eihung ngah in. Tuin a in a kakinga e, jing phai le kei jong kilhoh phei tang kate. Pathen in loi phatah Delhi a nana koipeh in, boina umlou hela nalhun thu nasei chu kalung among e boi. Oh, he nu, he nu, kei toh kilhon lhon tange, ajou le battery hung kichoi khan te. Lun, nanao toh kihou lhon ta o. Ana damsel in taona kiheto jing tau o. Henge nu. Hello, he u Lun. Hiche nang phone number ham? Ahipoi, kaloipa ahi. Ken jing le kakilah ding ahi. Kalah jou a activate jou phat le nang kahin call masat ding chu o. Henge he u, tua chu kho jing tam? Boi, nisa asan nalai e. Hilanga sot a jing ta a, light thi nahi kit he u Lun. Kei jong class 12 ka pass jou phat le nang koma kahung ding chu a. Kaloiten, anop anop e atiuve. Chule film star ho jong akimu ji e atiuve. Kahung phat le India Gate, Lotus Temple, Red Fort ti ho hi igavet khom diu chu. Nachanga nave hita. Henge boi, nasei sei hi. Nangin jong lekha a simin simin lang. He nu jong nana kithopi jing ding hi chu o. Boi, kaloipa phone a hin, iphalam um e, sot tai, sot tai boi tate o. Ken sim kilah ding, moment kihou kit ma te o. Henge he u, mangpha. Mangpha, he nu le na u John jong mangpha kathot e. Mangpha. Kakipah e, nang jing kan te toh kihou thei. Kho hi be, nakihou nom chan chan kihou thei e, ipi kiphalam ngai e Lun. Jinga phatea nomna ding, che tin gasutheng tin mol lang gavahpi nange. Nale. Nungah ho toh. Henge bai. Bai, bu nanga di bou nakihon jeng toh. Kei kaloi ho koma chun gaching kate. Ale la Lal, pung ijat vel a nahung lhun ding ham? Delhi a hi pung ijat um po, party a iche nan punante. Ale la. Si, chapa khu gave o, anal na e. Hoiche joh kho? Alengkova sangkhol kang kikoi pa khu. Ahoi ngut e. He, gollhang thu sei kha lou nu. Nang mo Lal. Ei, um e, um, lu lo. Damlou ngam nahi mo le, kitho pan nahi ha? Eh, kadam nai. Ikha, college admission thu a chu hung apply leng kahi chu o Lal. Ipi college admission a? Master degree a chu. Eh, chu na. Monday le admission kibol Monday tia. Apa e ni mai le. University side kavet le bol thei tai kiti chu. University side in sei hijongle pha ding ta chu. Ale, a process in sei tang o. Acha, chai vang kahe poi, ahin senior ho doh thei chu. Bro Hensa koma che te, ama in hen te. Aphai le, la long kiu tang o. Ash. Na to. Ki ong ka de. Oh, Hen. Numei mo. Kome, hung lut o. Dia. Ko ko mo. Bro, kaloi pa min le. In langa pat na vang tha. Doh nom, het nom anei a. Nang koma chon pui. Nang lai pi na bol ta. Paper submit ding kanei a, kana boipi ahi. Lal, pi nga chan ding lhon ana hung ta. Lydia, mi la tene pi so pi no. Master degree admission chungchang. Nei seipi thei lhon diam. Process le procedure diam. International relation hi kani hon ala ding ka gel ham tia. Admission bol ding dan chu a form fill up a, entrance to ding ahi, interview na to ding, chuteng result hung pot in tin, aban teng cut off dungjuiya college na mu ding ahi jenge. Kasei ho hi alhangpi ahi, university side jong ana ve lhon mo. Ale, bro, Hencha, certificate ho hi iti le submit thei ding ham? Hencha, shopping a iche talou diu. Na kichai phat le. Lal, certificate ho hi college na mu teng admission phat le bou na pe thei ahi. Akingai chu ha bou. Alhangpi a la bro, Hencha sum hi la hi la tong lut dia. 4000, 5000 tabang lut inte. Ka kipah e bro, Hencha, ka ngaichat bang hon a nei seipeh hon jin. Lal, i kitho thei dan dan a i kitho khom jing ding u ahi. Lydia. Oi. Cha hi nom o? Bro, panante. Hi nom o? Bro, Hencha, Lydia pa na nao dan. Ka loinu ahi. Keini jong cheng na tange. Bowling dang jong kanei tong e. Bro, Hencha, pe alin ke dang kanei su. Ai, la, hong pha no. Hong pha. Ipi lo lo ding lo. Admission tu to mai chi. Ipi se kinei ni hia, ke thim po. Living together hi lhon e. Living together? Dong ma chai lhon e, mo yo ji hin. Oh, sorry, sorry. Oi, sorry, hela di ma se. Hello? Hey, honey. Hey. Tuni na kimanchah dan nom nam? Nang kimanchah dan nom nam? Order kanei ham de? Na nei poi e. Ale, kanei ham. Ale, thi thim thu he ni ti. Ijeh a ong. Ka bol jouse ahithei khat cha jong aum poi e. Ijeh a chu nei vet da ham? Hinge. Nei vet da ta ta na. Hinge, na hoi behseh in tin, na mit jong anal in. Numei koi tapouvin na dei ding hin tin. Hijeh a chu kei penpen nei dei jeh a ka hin vet dan ahi. Ijeh a chu nei vet da na. No, stupid. I love you. Lal, ka ginchat sang mi ho apha thei lheh e. Delhi citizenship na chan phat le thil jouse heta nate. Ei mi jong ka ginchat sang atam lheh e. Lungmon um chom chom e. Ei, kol nam si ho jong atam uve. Eh, Lal, hale hale pha un tam. Eh, ka loipa toh kahung kihui lha un ahi. Nang la? Nunu toh near place ka ga pha un cho. Ale, akhu ti le le o. Ale, ti le le. Nunu ti chu ipi sei na, ale, ti thei an ka tem pu. Eh, Lun, nang tin na bot sangin. Hitia, dong mo hi, nung te ki ni ti chu. Nung ham hita, nang dinga jong coming soon hita chu. Lal. Ale, phone hi ipi a kisem nahi sa, ipi a kisoi nahi sa ham? Nunga contact number dimset hi kate, nanga dinga jong bol hi chu. Lal, ka gel dan a, dongma hi Pathen doh a pha. Hey, hey, Evangelist pu. Ale la, bye, kei jong in jon tange. Okay, yapi bro. Eh, Lal, sorry. Tun lha prayer sem ding hilou ham? Umna ta Facebook a kipost ji le kilom kho. Ga che te o. As bai, kei ka boi jep di he o. Amun jong kihe lou a, Chuna kah a email het jong mi umlou a, hung tang o. Lamkai ho number nan forward nange. Mun khat a kache lou thei lou ding dinmun in aumin. Akhuti jongle la, kei beh ana che nge. As, kaloipa ta, ka type hi hi beh jenge. Hello. Keima hi Minlun kahi e, ikha, chi prayer cell lamkai pu number ham o? Henge, ahi e, ipi thu tam? Delhi kahung a sot nai hin tin prayer cell hi aphat toh amun kahet hin tin kahet nom jeh a kahin call chu lamkai pu. Kipa um lheh Minlun. Delhi a um thah dinga prayer cell nahung jao nom a amun nahung doh chu. Keima tah in jong kitilkhouna lentah in kanei jin. Pung 8 makhai le kipan ji ahin, keima jeng tah in hin pui nange o. Henge, khuti le 7:30 le nan call kit nge o. Ole. Ole, kipa me lamkai pu. Hello, lamkai pu. Kakigong jou ta e, hoiya kisuto ding ham? Oh, aphai Minlun, Chicken Variety Store a chun kimuto hite o. Oh, ole, ole, lamkai pu, nge, thom. Nang nahi em o, prayer cell lamkai pu, kona kihoupi pa chu? Oh, kipa um e, Thanglen kahi e. Ama hi kalamkai chankhompi Lucy ahi. Minlun kahi e. Che phei u te ole. Prayer cell a mi tam ji am? Alhangpi a mi 50, 60 tobang kakikhom doh ji uve. Nop ding hi chu la na. Henge, anom nai, loi le pai thang thanom thei lheh uvin. Ale, Sunday worship khu la, pung ijat a kipan ji a, chule, hoilai mun ham? Sunday kikhop hi nilhah lang pung 5 makhai le kikai jin, amun hi Central Delhi ahi. Lamkai teni nagel thei lhon le, kilhon khom u hite. Gel thei, gel thei lou umpoi Lun, hung kaina ding hi pou le, kilhon kit nate. Ale, asun kikhop hi la umlou dan ham? Henge, nilhah kikhop khu ahi jenge. Lamkai pu, kikhop nom mong mong e. Pathen mapuina jeh ahi bouve. Henge Lun, Pathen thangvah in um hen. Pathen kathangvah e. Ole, mangpha. Hello, no. No. Jan dam um na mo? Ipi nabol ta? Henge boi. Kadam dam nauve. Purnima kasuhtheng ahi o tu pet. Henge no, nangho taopi tu jan kadam dam nai. Ale kanao teni la? School a ache lhon e. Oh, ipi thu hitam boi? No, Pathen loupina khat kamu be in tin jeh a chu kahin phone chu. Kakipah e boi, nang jeh in Pathen kathangvah e, ipi thu hitam? Pathen lungsetna jal in college entrance kabol chu kalolhing in admission bol thei dingin kaum e. Chule, kaloipa Minal toh college thakhat a kamu lhon chu o. Ale boi, admission na chu sum ijat lut ding ham? No, 4000 tabang lut ding chu. Ale boi, naphat jing hinam? Henge. Nilhah le nanaote toh maicham kasem phat teng le Pathen koma nana lhandoh pi inge boi. Henge no. Ale boi, damsel tauvin o. Kei jong katoh ding ban jom tange kate. Henge no, ale le o, nadamsel tauvin. Ole. Ka jong ya tu ta. Minal, natho tam? Ai, kakitho naipoi, ipi ham o? Tuni le bazar in che te. Pung ijat le ong? Natho phat phat le. Ale le. Koi jong le kitai tu ta. Hello, Lal, natho ta? Ijo ta. Kha, entrance result so in tin admission bol khom thei a i um hana. Kong a i kikeu le kati chu. Ka imu gei in pung 3 lang le o. Oh, ole la, Bye. Imu le. Pung 2 lang le ong ta. Minlal, kot hung hung o. La kihong sa e nang a dinga. Ale chi ding ta. I chi di ta le kiss khat ve a. Chi du nang ta pha na. Chi ta ta yes ka tha nom e chi la. Darling, I love you ti tang o. Sei lou, na gin lou lou to. I love you kahin tisah thotho ding ahi e. Hoi la a. Ale, ve hite. Okay. Abom tite. Abom. Asan tite. Asan. 5 plus 5. 10. Asan te o. Asan. Ve tang asan te kati na ti ta chu la na. Ahi poi nangin I love you ti na ti. Ichi kati chu he nge kati. Poi. Ala chi hite. Min kadei ho kichoh doh man ta chu. Ha. Chi tai te. Vasan kun smula chi na te le. Kile vai te o. Kaloipa Minlun in jong in kahung ding ahi ati a. Hoilang kaloipa nati. Naloipa hung a pat naboi ding sah e. He, kaloipa umlam jong helou hila. Tua amin kaphah le hichan chu nasei kit. Katoh na he. One kiss. Chiti. Hey, ladies first. Okay, cutie. Thank you. Lal kong gei ta. Henge Mister Formal, nang hoilai chi digo kisan? College a la pai. Na kivon dan chu themkhat update jep dom ji tang o. Injo le kol hon baya nan mo ti diu chu. Henge, henge, chi te pai. Bye, bye, bye. Songkang nu ho kalung tong kha lheh e. Hoi kasa lheh e. Ka sentiment atong kha ti tang. Det ji tang. Net kha ham. Amanu vang khu hung tha le kilom e. Loinu vang khu ka het kha to kilo e. Apha e bai, ituang mi ham khu le te o. Lungkham hih tang. Chomkhat jou phat le, na unu nei hin ti khum ding chu. Unu lom vang chu. Phatante, chute. Class kipen vah ding ahitai. Na che o. Kei nunga ho na veng kate. Lal, non leng tong o pak la kihui lha te. Ipi kihui lha ngai diam, ga vale jeng chu le em. Bai, na kisukha khat ahi, band-aid na kipe in. Ipi kisukha na sei ham, hiche Love Bites kiti chu me. Tulha lekha sim toh houin kai tailou ipi na bol jeng. Bai, chu tilou bol ding dam lou hi. Nang la. Delhi a um lou, um lou pi la le. Nunga kona lai leng ji tang. Oh damn, so sorry yaar. Dongma na leu lai chu na. Dongma nu koma kiche in tin. Jan la kibusap hita. Ahipoi Lal. Khatvei beh kikhom hung tang o. Pathen mi ngailutna na he. Cha kol nu hoi ta ve. Kiom man lou hi. Pathen in nanga dingin phat pe hile ipi na gel dem. Tu hoi na keu tai te. Pa ngai um hon hi lem. Let's enjoy, man. Let's enjoy. Let's Hoiya um jong leu hen. Pathen thu chu Pathen thu thotho ding ahi Lal. Ka nu toh nikhat nikho sah nange. Audio Jungle. Eimi hi le hung kihe hon teitei ve ta, hung nui hon teitei ve ta. Oh, voice ni chu na. FBI ki friend hon chu la. Di i val val. Oh, lim nal tah tah hin tah doh ji pa chu nahi chu na. Intro nal bou ve. Kei min chu la nahe tan, ka loinu min hi Boineng ahi. Hello, Boineng. Khulanga toupa ho ka loipa ahi. College a jong i kai khom chu la. Ka loipa min Lun koma i ka tou khom thei diu ha. Lun. Boisi. Ama hi Boineng. Boisi loinu. Oh, ulai jon tou te, na. Adih thei po. Nangni North Campus a um a hilai South Park a tu phat ta. Ka cousin ten dinner a hin kou, khona ka che got hon le, nangni la. Ka loipa hi mi ngai jai kate. Nungah ngai hi ve ta. Single ahi. Ong val val. Ana tou vo. Don ding cold drinks ka chong kate. Ngai lou chu o. Ngai nge hi de. Kihou chi lha theina dinga galang kate. Lun, ipi subject na la ham? IR ka la e. Kei tenin sociology ka la hon e. Nangni hi ochat um hon bou e, na kivop thei hon dan hi. Imasang kon ipi sei thei di ham? Ipi na sei hi. Audio Jungle. Ei, chana kei u ta. Ei, ipi thu thu na sei u ta. Imacha thu jong ka sei dih pouve. Darna. U Lun, houin hung kai ji hon lou ham, na kimu kha ji hon hih be e. Kai lou mala, Sunday ni lhah seh la counseling ei kibol ji ahi. Tuni koi ham khat ka mu in. Pathen thu kisei ho ka seipeh ji ahi. Last Sunday a speaker pa thusei chu them in na. Ahi ngot ne. Peter thu a houlimna chu kitilkhou theina tah in ka la e. Ha he, ha he, ha. Ka loi te. Pathen thu hi aloupi dan sei sei jing thei ahi. I kihou hou jong anom in keini jong che hon tange. Eina ngah la lou vin te. Ahile la na. Anop e, na kihou khom u chu. Nop hi de. Yes. Ole mangpha lou no. Ole mangpha. Oi Ning. Ina num to. Pung ni na ti lai he. Pung 2 vel le. Ka loi pa kon hon ni. Hello? Boise? Ipi nabol a? Naboi a? Khatvei nahung ti didi. Nahung tong, boi hi ipi thu tam? Wina chu min min chu na kasa. Ka gimo pe pe chu. Boise, tuna kahin kou na pipen chu ahile, khokheina hetna pana Pathen koma kana tao jing chu, kum 23 kalhin phat tengle dongma nei ding, Christian insung khat sengkhompi ding, tia Pathen koma kana tao jing, 25 kalhin phat tengle hitia chu Pathen lungdei banga ji neiya insung khat semkhompi dinga tia kana tao jing ahin. Tunia Minlun kamu a chun Pathen phatsah thei ham tia kagel. Pathen in eipeh pa chu ahi a ahile, alampi kihonna dingin taona mang te. Boining, kakipah e, Pathen koma tao dia nahin dei lhen chom. Henge, tao hite. Pathen in itaona hon sang tei inte. Pathen koma tao dia nahin gel chu keima ngel in jong kitilkhouna lentah in kala e. Ahin kasei nom chu ahile, Delhi a dongma nei ho hi achikhel a um nom jin, kiven them angai e. Hijeh a chun a Boise, Pathen koma tao khom te tia kahin kou ahi. Pathen khut na pedoh hite. Tao hite o, nanga dingin jong. Kalung anom lheh tai e, Boise. Kei jong che phei tange o, ka u jong hung lhung tan tin. Ana ha gel ji hita o. Henge, mangpha. Mangpha. Hello, ka u Lun in phone ahin bol e. Na u John la? Lekha asim. Hello? Hello. No, napha pha na mo? Lun, kapha pha nave boi, nang la? E, kapha e no, taona hat jal in. Kha, kasei nom khat uma kahin phone chu o no. Henge boi, seijin. Ipi thu hitam? He no, Pathen koma kaji ding kana kitao jingin, nangin jong nei tao kop jin. Tunia kasei nom chu hile, Delhi tolpia nungah khat kamun, kalung atong kha lheh in, taona kamangin, Pathen koma kalhatdoh in, Pathen kadongin. Hijeh a chu nang jong itaonau pen chu kahin hetsah nahin. Ahivanga kajol nailou pi chu no, nangin jong maicham nasem phat uleh athah beh in pehdohna nahin nei leu chun tia hetsahna le taona kahin sei chu ano. Keima lungdei meimei ham ahilouleh Pathen in eigonpeh nu ham kahepon. Hijeh a chu Pathen koma ipehdoh chungchon a pehdoh kit ute tia kahin sei ahi. Boi, apha lheh e. Pa henga napehdoh chu. Ahin kahin seipeh nom khat chu, nalekha sim boi lou ding ham? Chule gampam a um nahiuvin. Tulai thupha akija tapon. Hijeh a chu avel in kigel kit le chun phalou ding ham? He no, Pathen in eigonpeh nu chu hile phanantin, ahin ana hilou kha le vang kahepoi. Pathen henga kipedoh ahi a, Pathen in eilamjui nante. Ale boi ahi. Pathen songa thil kibol ahi. Leiset a cheng ihi nalai uvin. Iheng ikom in ipi agel ding ham? No, iheng ikom hon agel chu poimo hi a, nang le Pa Pathen gel joh chu poimo jo e. Napa umlou toh kilungneo kha ji hi chula. Nasei bang chun taona alhut ute. Henge no, damsel tauvin ale la o. Lekha sim ding tampi kanei nalai jin, ki-ol jam a kit taute. Ale boi, mangpha, damsel in o. Bai, lekha sim bou nabol thei ham? Bai, hung lut o. Nungah nu chu ka in tina kabotsa uvin. Athu neo khat seipeh nge tia hung kahi e. Nagang ne e. He nam. Naloipha kei tabang nakimu lou ding chu. Sei tang o. Amin chu Boineng. North Campus a um. A cousin sister teni toh um. Nang tabang a phat sena hon kai di bou gel. College la sociology ala he. Nang size, kilo, height, BP. Iti ho chu sana chom masangin kisei ponte. Ale bai, kilungset pen nei nalou ham? Ipi, anei ta jong le chudoh ta hi, hi dong. Katoh na he, katoh na he. Purely single, purely beginner in love. Pa me, kimupi thei le vang pha ding hi a. College kani khat le. Kimuto hon chun, chula. Ei dina de o. Igu tai de. Numei chu nahiu thim ngai he. Ipi jongle Pathen khut a kipedoh hi a, phanante. Pathen phatsah hilouvin, nang bolhat bolhat lou thu a kingai he. Pathen kisuh longa khan te, thu mo sa ji ji he. Evangelist pu. Nungah hel ding nahin, themkhat nakivon dan chu, yo-yo deuvin, kivon in lang, ti chu pang deuvin. Numei impress na thei dingin le. Kivon ji tang. Lungkham hih o, numei chu veilang kachaisah e. Kei jong che tange. Kaloiten tujan ka room uva bu neh khom ding tiuvin. Injo le taona mang hite ti khan ate. Ale la bai, mang pao. Che le. Kate, Johnson pan an call kit ta he o. As. Rocky, nahing pe dinga chu phone na pick lou ham? Bathroom a ka um e. Ipi ta? Ipi ham hilouvin kham phat ta chu. Gache in lang OC bottle ni hin cho. Vodka in cho no. A test a cho jou tapoi e. Ka sum po hon lin toh kai he. O jong, bana khat koma hin lang in lang, keiman nungsah ding nange. Okay, boss, okay. Sei hoilai nom ham? Chips a vohsa kg 2 hun chan lang ina hung o. Khupchan a ong INA a ong. Vohsa popo, na kham phat le ipi INA ahi, Khupchan ahi bon hekhen talou. Ken sada le aloi ho na ngaito na ve ta. Your service, boss. Hey, hey. Loite hung masangin nungah khat toh ga kiflirt hen o. Lal, ipi thu ta, na kipa to ne. Ipi kasei e, damdoi tui in choi ho chu fridge a koi le chun pha jonte. Adih thei po. Chesang chun, INA ham, Khupchan ham chu gajon doh le chun pha jonte. Ipi dang hide, nungah khat chalhep lha kin hita ta. Ahi e, ahi e, love guru. Sungte mo, first peg kabol de. Tuni lha i rock kit tei diu he. Oh, king of my heart. Min, queen of my heart ati na me. Ne thim mo na e. Ka dongmanu khu queen of my heart ya. King of my heart chu tunia i dop ho. He, insung doh uva, ipi king queen kahe poi. Ajou le king ani hung hi diu he. Ahe, chai chai de chai doh te. Ajou le nungah hela kache de. Cheers. Cheers. Hey, lam nei them in te khompi ding ei nopi tai e. Bai, hoi lam nei them am? North langa nu chu. Bai, kibolna vang hena sa sa na bol hena. Ipi kasei e. Limit na cross e o, ken hel ding kana go de he. Ipi limit na sei ham? Achal pang hon na min be kiji ham? Adei thu kei le sei sei koma sei sa he. Alvai pi doh jeng o, mi khat nu jong nopi ta khu. Na Johnson nasei hon chu. Hera. Nangni jong, ana kivet hon to o. Kori lang khoi. Thu sanga chu. Ni kivet vo. Thip, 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 thip. Euna ka bol cha di chu. Kipohdoh a phajeng khu me. Dal la song chong me kati pe pe. Phajeng khu kipohdoh a. Kati lou ba he don chai doh u te. Nang tenin Rocky khu hoitah in nave hon in lang. Sum le pai navat hon le sei hon in lang. Lal, Lamneithem khu nanga dia hung peng ahi. Apa nahi em? Ka toh di bou chu. Cheers. Cheers. Yeah! Si, tuni thil choh a kaga che le, mi toh akinah kamu kit e. Kimboi, mi jouse toh kinah chu mi phalou tina jong hi dihlou pi a. Ahipoi, amasa a jong lampi a jukham pet kaga mu chu a. Ipi sei a kinei nahi a, amel chu la mi pha din akilom in. As, kalung alhadah jeng e. Chinupi hi angai hi ve ta. Pathen in kei a dinga agon lou hi maithei ahi. Ama henga kathum toh akibang hi e. Hi maithei inte, hinlah kasei thei poi. Ajeh chu migilou ti mai hite. Ana hi kha jongle, nalunga nadei a nalunga um jing le, Pathen in lampi ko jang pe dinga nanganse jong hi maithei ahi. Ken jong hitichun kana gel e. Hinlah katao laisen akhohse cheh cheh abang e. Pathen deilam bol ho dingin Satan in lampi atin jing e ti, ti jong hen nate. Chule Pathen in jolou lhepna eipe pouve. Si, Pathen thu lama jong kana lhahsam kha hintin, taokhom hite o. Abi in ama dingin dei jongleng kei a dinga nahi kha talou jongle, lampi pha ajot teina dingin. Oi, na nervous tu te e. Ka nervous tho e, nunga khel kha. Ipi, i koma Pathen thu nasei bangin jep lha jeng tinge. Aye, nang mama. Au tiang phala na bai. Om le ipui lou tai de. Nang gel dan dan e bai. Jole, nervous kha nate, mo me me. Boining, here we are. O, khongai o, kon hung hong nge. O, hung lut hon o. Hung tou hon o. Eh, nachanga um khat he. Kute jong um. Kei chun le nachanga nahung kahisah in. Hung tou hon o. Eish. Gollhang mida jou kisei ding ham. Nunga koma kiche a. U Lun, tui don lhon o. Ka kipah e. Ba, Boining, ka vah doh diu. Pa nga. Ole ka u ho hin hetsah nge o. Hetsah o. Jole uichan sagu kicha sasa bahsah de. U Lun, 2 minute bou o. A u te um hinte ta kiche nana. Ka heta hi. U le nao, nu le pa ho hi lungset thu kisei le na lip de du. Eh, Lal, apha jo ding hina ta. Na sei kha e. Park lang jo romantic jo lou di ha na. Eh. Nang mama ne Lal. Eh. Ale che diu ta. After you. Audio Jungle. Nangni di kati lhon poi, keini di kati lhon. Amun hi nom bou ve, na Boinei. Henge U Lun. Boinei, seinom khat kanei a. Ipi ham U Lun, kiphalam sa. Kahin lungset e ti kahetsah nom ahi e. Kakipah e U Lun. Ken jong hinkho dingin kahin lungset e. Tuma phat nin jong lungsetna kanei poi. Pathen koma kana pehdoh jing sa ahi. Kei jong kakipah e, Boinei. Nang jeh in Pathen kathangvah e. Hijeh chun Pa henga kilhandoh hitin. Leiset hinkhoa kalhat ison be lhon ding ahitan. Kipa thuseina toh hinkho man dan pehdohna nei hitin. Dongma hinkho imanna dinga lhepna ilhah louna dingin Pa henga tao hite. Ole U Lun. Boinei, thil khat hin sei be leng. Kilungset ihitan, eini kilungsetna apoimo pen a ikoi ding chu Pakai Jesu Christa ahin, khat le khat kihetthem to ding, chule kitahsan to ding. Pathen ikituhchah jing ding. Imalam jousea Pathen kimakaisah hintin, maicham jong semkhom jing hite. Kichai u tam. Lampi nam ham ale, phat de du ham. Oi, nai lai. Khat vang sa kine nante. Pan pa sa le ne na. Hey, hey, hey. Hey, hey, Lun. Vete chu. Chinu khu. Asa hoi ta ve. Wah. As. Sangkhol a, kang anu thong kilhon nu khu. As. Nu ding hi chu. Sei po. Ka lungsung tong kha lheh. Tong, Seiboi, min le le bol nahi, sumin hi ve ta. Pi thu Tong. Na sopinu in kive ve a, ana kihel ve to. Eh, ipi a kigel ham. Phat kin phat phat bol chong ni. Olvom police ho va le le leo. An ne kha ta sa. Ale, police um lo na khana e ko va i dian ta hi di. Hi chu. Min lan hung o police um lo na khana. Vo kitin na vo e tin message thot tang o. Kurul. Hilou e. Ko in lang ka bol khel tai. Ngaidam ka thum nom e tin lang. Hile chun hung talou di. Ahi bai. Bol jong nan kibop sao ya. Ahung pa lang kihoulimpi pin lang. Gamla diu kha pui diu na. Chuti ngai bol thei bep diu. Hinge. Mi umlouna lai le. Keini kot sa di mi na nam lhan inge. Ahivanga Thathang le Seisei in kipui le la. Pi kho di ong, ta chapa, kapa chapa, koi kicha di. Koi ham o? Kolvom ho toh kina jam mas pen chu. Nang nahi lou. Na kam bep nahi. Lalboi, ipi a loi teni, ichum ni sa o, tia kisim la hiti lou va. Ale, aphai, tichun bol te o, ken call bol nge. Hello, Lal. Ipi ham seita? Khetbu nadu ham? Ahipoi Lal, kana hetthem lou ahin. Ngaidam kathum nom in, JNU a North East Daba a pung 2 le keh le hung tang o na. Loi khat hina a kihetthem to ding kanom e. Ipi loi khat, FB a jong unfriend kahin bol ta chu. Ka phone number jong delete jeng ta. Ken jong nanga ka delete ding hita chu. Lal, ipi numei dan dan a chu, nalunghang nalai ham. Jan le kihoi na party bol te. Hung o na. Henge, henge. Hung nange. Ka koi. Anom na e. Koi ham khat chu tuni vang, alung bai bang di ta hela. Jai. Ka tong taro. Tang, sei. Lalboi in ngaidam kathum nom e. JNU a hung in atin. Tuni khel a chance kilem umlou ding ahin. Koima khat chu meisi pah lala i lha diu ahi. Nangni jong hung lhon in. Agu in kanung hin jui lhon in lang. Ken mun thim khat a hin puiyin katin. Chuteng Amrish Puri bahsah diu ahi. Lal, ngaidam jing tang o ipi, Kolgam a ile kina jong hi pha hinam. Tin lang ska ka kichen no. Sei, nei ngailu poi ti khe mong mong e, na thusei chu ka ngai le. E bai, khuti hilou e. Khuti hilou le, thip le chan hung le chun. Lal, apha e. Athip diu langa nahin puidoh ding chu. Amasa kol ho toh akinah uva chu police lo kol hon man e. Ahile la. Pung 2 le alhing nai pon. Chomkhat kichol diu te. Pung 2 te. O jong chi thei, chi thei te. Lalboi ga kiphone hen o. Hello. Hello. Hello, Lalboi. Koi nei sam, Lalboi kahi e. Sei kino bol ding kanei e. Jan lha a kamang nom hih in tin, na phat phat hinam tia kahin phone hi chu o boi. As, kihou theina le kapha e ti neilou di, pi chu. Apha e, na phatna ahile. Houin na kai jing hina chu na. Kai jing nai e. Bible la, na sim jing hinam. Ajo le, geisang khan na te ong boi. Heno ka loi te ong e, nge, nge, ka koi e. Ahile la, ol in kihou ta te, ol le. Ka koi e le. Ole. Hey, hey, hey. Rocky lai khom e. Ana choi. Lal, na hung ham o? Spec na ngai chan le kibe tam. Ilang kon che pei te o. Nge che pei te. Kingaidam to vetsahnan chibai bol hite o. Nge, nge. Lang che te o. Anop to e, ka che te o. Amun sei ngai lou ana het. Hai. Boipu, na thoh ding dan ka ve ngam poi. Minlal, angol be ani sa ham. Ka domunu ni a chilai muna kan pui dam. Kei jong ngol nei sa ham. Manu. Hera! Ehe, ajam be to. Hota, hota. Tu hon ta. Thou kit ve to. Ta hi pai ni. Mi lunga in chu na lai. Tua pat thethem na lunga na gel kit le, che sanga kho jo ana kichil de. Cheu te. hospital a cheu te. Hospital a ipui le police case um ding ahin, in a pui jo hite, kei nurse khat kahet um e. Hey, nurse kahin pui e. Athi vang ha, pot pon hi vang alel he jing e. Nurse nu chu tong o. Suthing utin, dressing bol ngin lou peng kati. Sei bucket a tui kalo. Ole, ana bol na vinge. Pain relief kape hi ja phate ve ta. Kei jong che phei nge, houin kakai kigot ahin. Bai, nom nom tam? Ipi phatnom nati ham? Nurse nu kamu mu a chu kadam hitai. Hei ha, numei jeh a thu a tua numei amu le lit thet kit. Hey, Lal, na phatnom tam? Kei na kan dal phei chu. Chichi nin nurse nu chun houin khen a eiseipeh a. Hospital a kaum lou le, aphatnom kahi mai lou di. Kivet lhon tan. Oi phai ti chu ichi chu me. Umlou lang lang kihol di. Ipi nei su kha dan ha dan? Ka gava doh le, kol hon in mo bo e. Keini um po po la ni kha hon di ya. Eh, bai, patan te. Na sei mai mai jong khop lel khop jan ta te. Ti dan a mo na ni la mi mo ta mo. He ta he leiset chung hi. Ei tho pha jong men te mi tho pha jong hi ta. Taona khat mong te o. Ipi jongle Pathen loupina imu jing nalai uvin. Minlal jong kihetthem to lou jeh a kisuhkhahna nanei hita jongle, hospital chan gei serious a umlou jeh in Pathen henga thumna nanei u hitin. Ijakai bol thei Pathen in akouna lang joh a lah thei a. Thil jouse aphalang a ahung sodoh na dingin. Chuteng le kaloipa Minlal hin, loi teni nahin, Pathen in eingailut nau hi, tia thahbeh a kahin seinom kit ahin. Taona nei mong te o. Tao te. Pakai, kaloipa hi keima tah sangin nahe jo in, adammona le apohgih nahe in. Lal, nadam theng ding hita chu. Nurse nun la loupi be nehsah am? Kei ahi, table chunga um ho khui jing, ipi pi jong. Kakipah e. Eh, Lal, cho cho Pathen kom jong sei de. Ken asa kacho ange. Ulun, Ulun! U Minlal hoiya um ham? Canteen a nadalhah kit ham le? Them, tuni class hung poi. Iti dan a? Kisukha chu o. Ipi dia eiseipeh lou ahi diu. Hichepa hi amai kha le. Ken la nahet ham kitia. Nang le class kichai phat le gache dia. Boi ning le aloi ni jong che khom u te tia. Che thei chu. Kikhen phat le gate a kisun te o. Henge, henge. Nang la, class neilou ta? Hi, ajo pung makhai jou le class kanei di chu. Khuti le, kei jong class kipan ding tan che phei kit tang o. Ole, class la nom ole. Nang pa hi ong thip tang. Na dammo jong mi na hetsah lou. College a U Lun le Boineng um hile, ka het nailou ding chu. Nei ngei lou hita be te na. Ka dammo, ka dam pai ta chu la. Ai, boss. La kipa um e, na dam lang hile, kei chun la lupna a na um nalai na kati a. U Lal, ipi na suhkhah dan ham? Nao. Jan ni ka ba ko lon. Ei mo kha u he. Thank you. Koiman mi amo vo vo lou pi chu. Hiche sa kisei ta ta, damdoh na pha ta. Boineng, Nancy, kipa um e, boss pu nan kai doh te, ta na. Ahipoi U Lal, tunia college a nung hi a, U Lun ka doh le hin sei a la ka hung u hi. Nana phat dom le pha in. Ka hung a ka hung a lou hile taona khat nei khom diu ham? Nge Boineng, nang toh U Lun hi Bible ka jil na khom le chun, a bi e. Lunggel ham le, na thum nan jong kibang in. A sei ngai lou. Boineng a pha e. Tao le man, man e. Boineng, U Lun in man chai ta chu. Tua nang pa le. Kipa um in U Lun in jong aloipa ding taona nei manpi jin. Ken jong in mang in ding. Amen. Kipa um e Boineng, taona na manpi. Nang le kibol pi ding taona na manpi. Ju e tang, jin na nei tang. Nang jong jin na nei tang. Koi ham? Koi na cousin em, na cousin di jong chu atam e. Nang in nei doh kha na. Ula le ke teng ke nang chu pe hung tang e. Ale, ni khat khat le boi le khom na ki na le. Ni ula ka chen khat sa hi le. Nge evangelist ki. Amo sei sei he. Nang ke ni parking ke ni ta ni. Oh, chi ho chu het sa hi chu. Thik. Lal, chi pe ni o. Ten, na lo lai di. U Lun ke chom khon hum phon ni o. Ale mangpha. O, le mangpha. As, ka thi da ji. Na perfume chu ol kap ji ta ngo loi ti hung phat le. Kija ham? A kija lou le, Boineng le Nancy um thei lou chu, um dan chu nop thei lou chu. Hethem na ve tau e. Na ju don chu ipi hethem diu ham? Nao, ka dam theina ding khat ve kiss tang o. Nang pa hi o. Nao. Kinomo sa ji hi tang o. Chi do. Bu na hun ping in kei jong si phei nge. Tulai ta kon bu hon dam. Jan lang le neo. Kiss, kiss. Nang jong hi. Mi na mu si le mi um lou ma. Chi mei mei. Kino, mi hung khan te. Koi dang hi ve ta. Nu kit ve ta, thil pha kibol got se le. Oi, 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 oi. Hello, ipi ham, sei lou lou na sei sei di. Ipi Bible chang em? Ipi gala em? Enge, enge. Phone network hol poi. Jolen phone nange. Dear kiss. Uminlal, akit phat le, bu na hun ping in chi nge. Ipi ti ham? Ka lungnom hi e, bu hun ting chi nge ke. Ipi, hiche Bible chang thot mana chu. Nidang a kiss bol khalou dan a. Na nop nop pi seiu. Ipi Bible chang hi a. Kiss jong boisa leu. Ais, ka bet te di kit. Bible jong hi koi na hoilai ham. 5, 7. 5:17. Ijeh inem itile, tahsa phelang lungtup chu lhagao douna ahin, lhagao tup tahsa phelam douna ahi. Hijeh a chu nangho nalunggot bang chu nabol louna dinguva, hiteni chu kidou a ahi lhon e. Bible a kisun jouse koiman ajui jou poi. Chule jo kinepna, insung kinepna, houbung khosung le gamsung kinepna, iphat na thei chan le ihin nom hithei na, bang dong tha ham lai hi, lampi dih a lam najot hinam? Houbung khosung gamsung salvahna dingin, navahchumi ho a, avahsah dia, kigosa dem hinkho chu naman jing hinam? Navah em hoi molsah din, vo khangdong lhepna najui jing e. Nahinkho mandan kivetchen in, nanunna khanna khosah dan vetchen in, nu le pa lunglhaina nahi hinam? Nasempa lunglhaina nahi hinam? Hosanna khang mantam hinkho lamsau hi, iti najot hinam kivetchen in, mihem in aman a, tutu chu a, ajin, muchi phatna dingin, sana khang hi khang hoi pen ahi. Nahinkho mandan kivetchen in, nanunna khanna khosah dan vetchen in, nu le pa lunglhaina nahi hinam? Nasempa lunglhaina nahi hinam? Hello. Hello. Kimboi ni amo? Henge kahi e, nang la? Minlal kahi e. U Lal, ipi thu hitam? Kimboi, phat sot tah le lunggel neo khat eisuboi. Thil khat kahin sei nom in. Chuche in khut le chi aki im thei lou banga, keiman jong kalunggel ka im thei lou jeh a chu kahin sei got ahi. Ipi thu hita U Lal, kiphat lam sa a? Kimboi, hin sei jeng e. I love you. U Lal, nomo sa hin lang, dongma kanei nai nom poi. Henge, henge. Hel in, hel in tile chun, nei hel in, hel in tile chun, kanop le tina ahi. U Lal, thil khat kahin dong nom e. Thil khat nati ham? Thil jakhat neidoh thei ahi. U Lal, thil ni bou nadong inge. Khatna, Pakai a napengthah tam? Anina a, leiset a koi nangailut pen em? Henge, kapengthah tai, ga kitipeh popo hen o. Henge, kapengthah tai. Chule leiset chunga kalungset pen tu nang nahi e. U Lal, leiset chunga kei sanga Pathen nangailut jo ding kadei jo e. Ima jouse a Pathen amasat lou le ima ahithei poi. Kikingai jongle Pathen apan lou le ima tha thotho ding ahi. Ei tabang chihna neilou, thepna neilou, boltheina neilou. Hicho hi ipi din nati ham? U Lal, ken bolthei, chihna, thepna kati poi. Pathen a kingai kati ahi. Hijeh chun nomo sa hih in, Pathen phutna pedoh jo in. Ahipoi Kimboi. Kahin lungset tahtah nahi. U Lal, nei lungset tahtah poi kati poi, Pathen doh angai jo e. Ipi a kigel nahim? Numei kamu jou lou dandan a. Nang chu leiset polam a hung kipan dandan a. U Lal? Chapa ke, hiche numei, inuisat ve, hahsa tah kikineosah, Pathen phatsah. Ale, nangho hi ni to. Oh, hiche nu hi uniqueness khat anei. Yes. Pa, kahung lhung tai. Ama hi he, kadongmanu kana seinu chu. Nei taopi un inta kahung lhung chu. Boinu, namin ipi ham? Boinu kahi pa. Ahile, kipa um lheh jenge, kakoma hitia lunggel nanei lhon a nahung lhon chu. Ole itia nakingai pat lhon hitam? Hapta khat bep ahi nalai e pa. Kakingai pat lhon nia chu hung lhon ding kati le kaboi diu lhon a, chujeh a chu tunia kahung lhon ahi. Kipa um lheh jengin tunia chate ni Pathen angsunga hitobang lunggel nanei lhon chun ahi. Avelin kipa thu kaseiyin. Pathen in damhinkho napeh lhon intin. Nani lhonin hung disa lhonin lang taopi nahi. Ole pa. Taona hin manpeh lhon kate. Chate ni Pakai Pathen in phatthei naboh lhon a, naching jing lhon hen. Pakai Pathen in nahinkho kumkho satsah jeng lhon a, nalungtup lhon, nalunggel lhon suhbulhit peh in. Pakai in vangbohna le phattheina naboh jeng lhon hen. Pakai Pathen, tunia kachate ni nangma thu toh kitoh a hinkho theng anei lhon a, nangma mina jangopna kichen anei thei lhon dingin, angaichat lhon a nangin phatthei boh dingin, Pakai Jesu minin. Amen. Kakipah val lhon e pa. Kei jong kakipah e. Pathen in phatthei naboh jing lhon hen. Che lhon tange pa. Ahile, oh, nadamsel lhon to le. Oh, nadamsel. Lal, hoiya nache got ham o? Delhi khopi bang len ahi, chena ding kibat ham? Ahipoi, nei nang kigo a. Kahung lhun lang phat le hung sehsah o. Lal, naboi to behseh, hin sei jing nge. Tun lha le pressure a gache te ta kahung tep chu. Chule, Sunday jong hung kai khom te. Loi khat in a kahin sei hi. Lungset tah in tu weekend hi kei toh mang khom hite. Boi lheh jong le chun. I kipat kit ta. Nang jong chimta nate. Kei jong ka ngai khop tai. Pressure ti lou um ding ham? Hung get ding ahi Lal. Nei nai pa nange. Ka ninga ding ahi, hung teitei o. Ipi jou kisei ding ham? Akino eng ching kate. Kahin tahsan e, aphat chan hung ding Lal. Henge, kei jong ka loite koma ka pha vang e. Ole, ole, ka cheu, ka cheu le. Minlal nahung ham? Namit cho ham? Nang pa hi nagilou e, khatvei nia nahung kiphone an lah kit lou. Kaboi chu la. Boi ngan ngan. Ngai ti. Ipi dia band-aid nakibeh ham? Nakisuhkhah ham? He, style a kibeh hi. Eiha ngaito vale, banga nalu nata. Koi nangaina banga lu ta ding ham? Katotna hi, nalung achom e. Nasei di, sei kin kin ta. Ipi dia neikou ham? Nop nasah chu la, kimu louna sot toh. Kan ngaiya kan kou ahi hepu. Ichi ho popo chu sei dinga chu neikou ham? Phone a jong nasei thei lou ham? Namel imu jongle nop chom chom chu la. Hin, hin, hin. Ha ven ve ta. U Minlal, nang vang nei ngai lou ta ve ta. Tulai na umchan jong hedih poi. Katahsa hi mun nia kahop thei lou chu la. Khalang jong hop thei ngai a. Ipi sei kinei nahi mo? Tahsa le lhagao. Tahsa keu hi thei lou ma, lhagao lam jong boipi ngai chu la. Phatante kahethem e. Mi mo gin momo hita. Pasal dang toh kabah lou pi. Nang a dinga, nang a dinga thi chana pang kahi ta chu. Natahsan lou le, namin in kakitem e. Sorry. Hichana nei ngailut ding katahsan lou chu la. Sorry nati chu theory ahin. Mihem hina practical jong ngaicha ji chu. Ipi sei a kinei kit ham hichepa hi? Kijong kol chu du mosah kit hi o. Kahi hi tabia. Kiss tina hi chu. Thil jouse achen chai sei ngai ji ham? Nakipah ta a. Atui he, themkhat romantic deu le. Phatante nidang le, cha hi nom nge. Ipi um ngai he, ina kache ding te. Che ding. Koi ham? Ke, koima hi he. Mi khoh pa. Kache ding te. Hung pan pan a chomkhat toh nalai tang o. Minlal koi hi a la tang o. Koima hi poi e. Koima hilou chu hagin e. Kanu e. La tang o le. Hello there. Ipi ham sei lou, kaboi e. Movie en che hite. Henge nilhah lam le. Pung 7 pen a pa khu. Ole, ole. Kakoi e. I love you. Kakoi e. Nang jong nasei masangin koi ponge. Kaboi e. Nasei masang se. I love you there. Koi hi a dear, I love you tin lai. Ipi chu, kanu he. Kanu chu dear kati he. Sorry, love. PC a kache ngai in, kaloipan eikou in, kakai pen kati he khatvei beh. Tuni kai da jing tang. Kikai khalou, tuni kikai da kit le jo le. Nidang le che jing una, tuni market che te. Kache ngai ding he, jo le kaloipan ka room a taona hin manpi inte. Ala jing le hung ta o. Jing Sunday chu la. Nasei dan chu Sunday ni jong houin kai di chu nakilou e. Hung ki gospel sah gon hi o kamasanga ahi dan dan in. Khatvei beh chu kakaipi ta tang. Akipana ding ahile. Akit lang le mall, market na tim, mall na tim, branded ngen thil kachohpi di chu. Henge gache o le. Nakitepna nasumil lou di chu o. Nungah thu ngai ngai jong. Nakitepna nasumil lou di chu o. Yes, baby. Bye. Love you. Bye. U Lun, phate na mo, eini chang se lungnoi um man. Mi ahilou lou a, eigel khel lou ding a. Boini, mi gel poimo lou chu, Pathen pa gel poimo jo a. Chule, pa hi ngaima jouse ki, thil jouse kipe ta a, ipi nasei jeng. Ngaidam U Lun, samdang neo khat na jong numei hi thil le pi ja soh thei hi jeh nang chu kasei hi. Samdang neo khat a chu Pathen in pansa in macha boi ponte. Chusang chun, ini kitepna bang hon in, i kiputo seh le Pathen koma kilhan doh te maicham semdoh in kingaito hite. Henge U Lun. Eini a ding prayer program sem ho, hin la don kating maicham sem hite o. Prayer points ho chu khatna a, Pathen in eiumpi hon ihet jing na dingin khatna ahin tin, anina a, mite in eini a kona Pathen loupina muna ding hin tin, athumna a, lekha simna ding hin tin, lina a, lhepna lhah louna ding, angana a, malam hinkho a ding hin tin, chule agupna in damtheina ding. Hicheng chu eini a dinga prayer point kana koi ho chu ahi, nangin nahet be nom am? Nasei ho chu lhingset e U Lun, tuni a dingin. Hi. Ga ve le le hon ta ding e o. Okay. U Lal, chi kakilop mam? Nal nasa am? Hey, ye. Ahivang nang khen dang um poi. Kakimatch nam kati chu o. Yes dear, nakimatch mama e. Chi kakilah ding ham? Henge. La dei dei kilah na dang la. Ga ve le le ta ding e o. Nang thu thu. Hello. Hoiya na um ham? Kaga potdoh e. Itih le nahung ding? Hin hetsah nange. Love you. Nang jong sei tango. Kakoi e. Nasei masang sen koi hih inge. I love you. Ala, bye. Bye. Koi ham U Lal? Hey, ka cousin nu hi bou e. Oh. Nao na phat em? Ka tahsa nom lou. Ipi nati ham? Busi ka vei e. Iti dan a busi na vei thei ham? Ice cream ka neh. Ka sei pepe lou ham, ice cream na ji hin. Busi vei nom e kati a. Tabang ni ta lou. Lian ni he ta. Hin ve ti. Ka sei ngai ji na. Oi, ka dei. Love you a lot. Ipi kit ta le, nei seipeh thei ding ham? Na lunghang a nei pho chu ka vet nom a le ka neh hi. Nei pho le na hoi cheh cheh jing. Nang nu vang. U Lun, ichan a nei lungset na? Thingna ho hi ven. As ka thusei chu nei donbut tung o. Ve tang o. Ka vet ta. Tun thingna ho hi ijat ham sim o. Ei thei lou ding thu na sei. Hitabang chu hi ka lungsetna sim jou lou ahi dan. U Lun, numei dang dingin nei dalha hih toh o. Nao chu thei ponte. O, nungah dang um na. Pathen in pha asah le amanu chu nang tabang hintin. Chule henu nahin ti ding ahi. I love you. Hichu kei koma nasei hin, leiset pumpi het dinga sei o. Ajeh chu nang ka leiset nahi e. U Lun, numei dang namu phat teng le ipi ti na notice masat pen a? Nang nahi lou. I love you. Lal, nang bou kitoh e. Sei dia. Hung hung kati chi pai tio. Numei hoi hong kai jina mo. Jol ka phat. Man tam ko mo su mang sang. Lal, tua hoi sa lou mai thei jong le, phat chom hoi jong le. O hoi mo lou na mu lou mai thei he. Nei sim go ham. Nga ha no. Numei ho jo kinga sa di chu. Sim te na. Nom nam kikhop Lal. Ha jong le ipi kisei dia ha. Thil jouse kipat tila nom um hi e Lal. Jing jong le tabang dem. Henge bai, Pathen u chu hoilai hijong le kibang hi. Kikhoto um lha e he. Bai, thu mo sei sei ho, jo le. Henge kasei sa e, jo le Pathen mo kisut bang hang kha ina te. Are la, na room hung lut dang e, kei jong che pai tang e na. Ole Lal, jing le kin hung nai pa inge na. O, pung ijat ong? Pung 5. Ole kei jong che pai inge. Ole, ole, mangpha. Ole la, Lun. Ka vate ke. Ule ni hon jong mi umpi ute, kong sop le ning kala ji vale. Loi le pai ten jong nei chi uve, khantou ta dungjuia mi um chen chena um ji ngai, city khat a kium ta a. Are, insunga chat le ding chu nupi kini chu la, nang mama in insung na vetkol le pha jo lou ham? Insung vetkol chu kei kin hina chu kin jong von le insung theng le ding kati he. Numei lunggel jong na hethem hih e, na mu ham ham ji, officer kahi tia. Tulai, umpi nei jong hi fashion tabang hita chu. Chi jong na het lou lai ham? Pathen in khat le khat kithokhompi dia nupa sem chu la. Nang vang I love you, I miss you ti lou adang na he hih be e. Gas nei phat le, kei ka cha le le hinal na sa a. Henge, henge, kou ite, kou nai te. Yo, kong so min. Hichu chu me nupa kitoh hung kipatna. Ule nang kuva hin si mo. Ahi, nupa kitohna, kuva i lop ta hi. As, na hung kipat kit tam, thangkip dan dan a na kal na hial le le ham. Hung o boy. Nao ka toh de, na lung ha le na hoi chom chom e, jing le in lang call kibol in tin sei nai nge. Tua pat a ki ol dom tan te ka lung a nom te, parlour a china man pha jong kinei di ta. Henge, kei thim e. Hung boy, na school bus hung tan te. Lal, ipi nei bol ta? Ka CGL chu result a ve ti vin. Result ga um chu. Ga ve nge o. Lal. Ka min na jaovin assistant ei piu ve. Ai, hiti kitai. CGL Taiwan jong kichu jou tai. Khosa hi o, Pathen in nanga dinga adang abon jo hinte. Lungneo hin. Apha jo ding jong hung um nante. Henge, henge. Lal, akit phat le hoitah in bol le chun. Chusanga hoi jo mu natin. Nang jong kitahsan in lang chule, chuti chungchon a Pathen tahsan in lang. Lolhinna ama kon bou ahi min Lal. Na sei sei jeng no. Nihah le, bro Hencha koma gache te, kipa thu gasei te. Chena ding dang kanei, nidang le, che dia. Nidang le che te. Ole. Thil choh ding jong kanei in, kei jong che phei nge, Lal na. Ole le. Mu to ne. Kipah e, na net nei ja sa. Ka che e. Kai lou di. Bro, Hencha, ka lut thei ding ham o? Kon so lang lut no. Bro, Hencha na boi to na ve. Phalam sa. Na kiphalam he o. To bo. Debate la bol lai ta o he. Houin kai ding le kai lou ding pu a. Ka CGL result so in tin chu kipa chu sa kong cho. Apha in lo hin, chomkhat beh tung tung o. Ale, eiho iti chan mun ta. Houin kai le kai lou di. Oh. Lun, nang toh mi la chu, houin kai ding thu hung pang thu no. Bro, nang hung lou mo ke ni ti ni. Lun kipa thu sei mai lou ven, chomkhat beh tung tung o. Ole, bro. Kei judge nung pang na nge. Nang le mi le kai ding ti sula. Ken mut nge le. Bible a, houin kai kai ding ti lou bia. Hi nge bro, akimu poi hin la, ka sei nom chu, Pathen cha hina chu houin kai ding. Pathen cha kai hi, houin ka kai lou le Pathen cha hi lou ham. Hao, Pathen cha kai na ti, kai lou ding na ti chu, acha nahi lou ding tina hi lou ham. Lun. Houin bou a Pathen hung nisa ham. Bro, Pathen mun jouse a um e. Um le bida houin kai teitei ngai ham kati chu. Kai hi jong le Pathen dihtah nei pho le. Pau, Pathen dihtah kanei nati, houin kai lou ding nati chu, exam a dinga lekha kisima, exam bol lou tabang ahi. Ale Lun, mi atamjo houin kai vanga pengthah ding lou pi khu la. Kai, ajo a hi, papa in asei ta chu. Amaho chu, ama le Pathen kikah ahi. Nangin nasei thei poi, Pathen pengthah lou mana houin kai lou ding tina jong aum deh pon. Ahin, Bible a kisei dan in, mihem khat chu Pathen a hinna dihtah anei teng le church member hi pan ahi. Lun, ipi sei ma chun tulai houin a politics lut ang hun nahet lou chu. Bro Hencha, politics nasei le. Politics la politics sei be Bible sung ahi. Bible a khu chondan, khandan, kihel dan, ajouse Bible a chamkim ahi. Ipi chu hita jongle, politics koi doh in lang, nang toh Pathen kikah chu sudih kikoi in lang. Ahile Lun, politics le church hi che khom ding ham, ahilou le jom jom a khen ding ham? Keima ngaidan in vang, politics le church hi che khom sah ding kati. Ajeh chu politics hi hen ipi hijongle thil jouse hi Pathen in pha dinga aumsah ahin, eima ahilou lam panga kila ji hi. Ipi nasei vanga khu, houin lamkai ho khu, ipi chu mi sa ham? Bro, sei kit leng te, ajeh chu lamkai ho mihing lheng ahipon, Pathen in alhen ahin. Nang le kei in vote amu tam jo jo a judge ibol ahin. Houin a lamkai ho khu Pathen deilhen ahin, mihem a kon ahipon. Chule, amaho jeh a kasei banga chu Pathen nahou ahipoi. Pathen chu, Pathen ahi jeh a kihou ahi. Khutia lamkai ho nadeilou ahile, Pathen thilbol deilou nahi e. Pathen hou hilou in mihem hou joh hi nate, nahet lou va. Delhi context hin seileng, city ahin, Sunday sa a 100 200 kiseng jeh a houin kai ji hin. Eiho, mi neilou te chu, pha hilou ham. In langa genthei thei a nu le pan sum, phatseh a hin thotna, kasei nom chu. Ahile, houin kai hih in katin. Sunday niseh le in a taona, mang jing leng, isei tauvin ima, eima le Pathen kikah ahi. Henge, city len tao mi hiuve. Sunday seh a 100 200 nachai ji. Ale tu context in sei inge. Nang sei dan ahile. Tua na ju cho nahi kahet khel uva le 300 noi hinte. Hiti sum hi houin kaina an mang ta mo. Nang a dingin jong phachom jon tin, nanu le napa sum hin thot jong agu um intin, genthei thei a sum nahin thot nahet le, asum chu ahina ding dol in mangcha tamo. Eima le Pathen kikah ahi nati a, na Christian chankhompi toh nalhat khom theilou le, ipi nang toh Pathen kikah jong ima hi chom ponte. Chule Paul in asei ma bangin, naheng nakom ngailut lou le Pathen nangailu hih ti hi, ati. Ipi houin kai natiu ham, houin kai hilou in social gathering hi bou ko, naha pan vanga chu. Pau, nahet ding khat chu Delhi a um ihiuvin, alhangpi a Sunday ni bou ahi, kimuto na thei. Hijeh a chu khat le khat kihou a, seithei thei kisei ji ahi. Hijeh a chu houin kai a suboi ding ka gingcha poi. Ajeh chu chonse pen pa jong houin a aum phat le aumna mun akihet ji nai. Hiche social gathering nati chu houin sung ahipon. Houin kikhen phat le kihou ho khu nati na le nasei khel ding ahi. Social gathering a nagel laisin naman thah chu ahi. Hei in Pathen houin theng hitia nasei chu ajo le Pathen kisuh lunghan khan te. Lun, tua kadon ju hi chonset ham? Christian kahi nati le, chonset ipi ham nahet ding ahi. Ju hi chonset ahipon, ahipoi jong tina dih, tipoi nge. Ajeh chu ju hi ase dinga kisem ahipon, tahsa damtheina dinga kisem ahi. Nangin nakilah khel a, nadon ahin apha dingin don in. Ipi chonset hiding ham, keima gel a na kasei. Sei so kei chu, chonset, tia ka no pa e. Ale Lun, don hi chonset hilou na. Go. Nanu le napa nasopi ho dongin lang, anop uva le don in. Chule Pathen cha nahi le, nadon phat le, Pathen nachunga kiba nahe e. Hena sasa a dong chu chonset in kagel e. Khatvei kikhom hen kati a kache le, kavai geijin tona kachang pon. Kakinungle in, ale, hiche kikhop ding lung kagel chu Pathen akipah dem? Pathen in jong, Pathen in kakikhop theilou chu ahen kachunga alunghang dem? Lungthim tah a nagel le Pathen jong kipah intin, kei jong kahin kipapi houin kai ding nagot chu. Ahivanga navaigei chu kahin oimo e. Ajeh chu kikhop ding nagot mong mong ahile vaigei pon nate. Sunday sun in hung kei imacha bol lou a. Hichan a chu nagei teitei le kahe tapoi na. Jingkah langa jong kikhom lou. Nilhah lang 5:30 kisan na, nalap le. Kikhom deh lou a. Nangma le nangma kigel in. Ipi kikhop ding nati vanga chu. Tua houin kai ho jong ima chom hideh hih ve ta. Dongma ho kimutona, family kimutona, ajah u khu. Kai, min adei dei in jang tave tauvo. Nangma najah lou phat le. Chule, nang le kei in koi ihi lhon a, houin kai ho chu ijat lhon ding ham? Ibol lhon ding ahi. Ale Lun nasei dan chu houin kai chu phachom ding dan chu la na. Phachom ding hilouvin, phachom mong mong ding ahi. Hijeh chun loi le pai te ho, kasei nom chu ahile. Delhi a mu um ding a, nu le pa ni solo ahipon, i purpose u ihet u ngai e. Pathen jeh a, hilai a na um thei ahin, Pathen suhmil ding ahipoi. Khat le khat, Pathen thudol a kitilkhou jing angai e. Kei jong nangho sanga kahat jou katina hideh poi. Kangailut jeh uva, kahet kham kham a kahin sei ahi bou e. Hijeh chun Sunday a jakhat jani kasuhmang ji e tilouvin, houin lam del jou te, chule jakhat jani chu thilpha a najah leu, aneipan ale sanga nahin le ding ahi. Ngailutna jeh seikhel seiva um le, nangho le Pathen in eingaidam uve. Napha lou kasumang bep e, kei jong che phei tange. Lun to tang e, phu ho a nom me. Bro, lesson kalah ding. To, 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 to. Ale, mangpha o. Oh, mangpha, mangpha o. Lal, nang ngai lou de ha. Kong de tai, insa, kanu, thilin tu sa kila ka. Ale la, Lal kei ni masang yo. Khat um lai. Let's boost up again. Yong ka to e. Let's drink. Yes. Yes. Hei, chu min lan le loi teni hilou. Mai don da hi ute. Apa sa apu jong. Don da di ya na. Hera. Boy, tuni vang o. Hey, min lan ka ben kyo mo. A jong am kha ka loi pa, na bol na ka hai min nei sa. Ka hia ne. Kolgam a kium a, iti pankhom ding lou va, nang le nang na kinah uva. Lalboi, nang jong, ka loipa hi, asuh kit ama le, ka loipa hi na ngaidam kan thum. Kisei kisan him na thim o. Lal, khongai ta din. Lun, nang jeh a ka ngaidam he o. Ngo ro ba chite. Ngai ta na ti o. Lal, kitah gel mong mong tha ben. Ga ve tan. Mi tampi lekha jong sim nom a, ahivang lekha nei jou lou ahile, Delhi a lekha sim nom a, asim nom lou. Aum jou lou mi tampi um. Nanu napa in sum ning tah nasah a, lekha ning tah nasah lai a, tua nang lekha tah nasim. Nanu napa na ngailut na ga gel mong. Chutah le, hung lhun in jong Pathen mi ngailut na kasei jing. Lekha sim a dingin jong loi na ha pol behseh. Lekha sim a na loi pol kiti chu thei. Hichu, tuni a tha ben Lal kigel in. Ka ngailut jeh a kasei hi ka thusei, na gel khel lou. Pathen in na ngailut dan hi ga gel mong tan. Na umchan, na khanchan, na chonchan dan mong mong hi ahing lhung lou tu. Nei chu ahivang a Pathen in na ngailut dan hi. Mi toh na kidel del hi, Judas a hinkho na man tuchan geiya Pathen in damna napeh chu. Hichun Lal a tha ben kingai in lang. Tuni a Pathen in na ngailut dan hi ka gel gel le, kei jong hi Pathen in nanga dinga ei hin so, ei hin manchah in kati nom. Hijeh chun tunin Lal ka thusei hi, na loipa khat hina in ka thusei hi nei ngaipi in lang. Tuni a pat a hinkho thah manga, nu le pa thusei ngai a, ipi jeh a nu le pan Delhi a nan son jo jouse hi pa a thah beh a gel a, hinkho thah mang ding kan ti me. Sei ding tampi mang le chan chang mang te. Phat mang gei ta in, kisutheng in lang. Mu ta o ken sa ta o. U Minlal, na damdam hinam o? Inati hia na dup deh duh jingin? Ima kati poi. Ka tahsa nom hah le. Ala boina na nei khat hei. Ima kati poi kati chu. Hung na treat ngai potdoh hite. Them. Ka vahdoh nom hih e. Okay, nang thu. Them, kot gong to. Hung lut o. Hung to o. U Lal, inati ham o, phone kan bol le na lah hih a le kahung ahi. Ama hi koi ham? Ka pha nai e. Them ahi. Them, Rose. O, ama hi ham na cousin nu chu? A cousin kahi poi, aloinu kahi bou e. Aloinu? U Lal koi ham? Them, hung o, nan tha dong e. Them, khongai ti, na kingai hon ham? Hung in. Henge, ipi hena sasa nei doh ham? Ais. Oh, sorry, ngaidam. Ka che e. Rose. Rose! Rose! U Minlal, nei kop lhon dan ham? Them. Nei lha o. Them. Nei khel he. Aish. chesa kou kit thei hile kanom e, phat tampi le kakhang hoi lai. Leiset nopsahnan kamang jou tai. Tun vang Pakai lunglam min mang tange. Nei ngaidam in kakhelna ho, nacha hina kakihetchen tai. Nei khoto lang nei sang kit tan, nalungdei lama chon tange, nalampi dih chu jui tange. Kachun le jo, loi le pai ten eihilna cheng, nungsun in kana nop chon ta. Ngaidam chang dia mel lom lou keima. Khelna jouse ngaidam kahin thum e. Nei ngaidam in kakhelna ho, nacha hina kakihetchen tai. Nei khoto lang nei sang kit tan, nalungdei lama chon tange, nalampi dih chu jui tange. Leiset pabang hinkho chomcha kanei sung hin, kachun le jo lunglhaina le lenpi gol le pai lunglhaina ding, eisempa lunglhai lampi bou hol tange. Nei ngaidam in kakhelna ho, nacha hina kakihetchen tai. Nei khoto lang nei sang kit tan, nalungdei lama chon tange, nalampi dih chu jui tange. Kakipah e Pakai. Nei ngailutna jal a cross chunga nahung thi. Kana hethem poi. Na danthu kana palkeh in. O Pakai, tun kachonsetna jouse kahin phong e. Nei ngaidamna kachan ding jeh in kakipah e. Ajeh chu cross chunga ngaidamna nahung thi kakihet chen tai. Pakai Jesu, kahinkho a hung lut in lang, hinkho thah neipen, lunggel thah neipen. Chule thanopna thah, nathilbol theina kidang tah jouse, kalhagao le katahsa, nangma lungdei lam kachan theina dingin, Lhagao Theng kachunga suhan in, nangma kahuhhingpu le kalengpa nahi jinge. Tonsot in namin loupi jing hen. Amen. Ma, na phone hung e. Lalboi phone no. Hello. Hello. Kapa ahin. Nang nahin. Kanao koute ahin. Nangho chunga kabolkhel na jouse neingaidam uvin. Boipu. Ipi nati ham? Naphat hinam? Hello, kapan ai e. Pakai. Pakai Jesu Christa, mi ngailutna le nangho ngailutna hello in, hinkho kana mangin. Tuin hichan a neilungsetna ho kana hedoh e. Boi, kakipah behseh e. Sei ding jong kahepoi. Maicham hoitah in ana sempeh nauvinge. Pakai Jesu nahuhhingpu a nakisan chu, leiset chunga kei keu hilouvin, nute ho jouse in jong achate uva dinga adeipen u ahi. Hello, kahin bol genthei lheh. Neingaidam jou ding hinam? Boi, nanu kahi chu la em? Nasei masanga kahin ngaidam nahi. Thilse kabol got seh le, phone hin bol kha jin. Net lou vangin. Nahet lou vangin. Nachapa thilse bol ding naphal poi ti hoitah in kahe. Boi, ngaitemin, ngaitemin. Achesa ho chu achesa ahi. Mithah nahi tah chu la em? Malam joh dingin gelin. Chule nangin neingailut tobangin, kaloipa Minlun in jong tahsa keu hilouvin, lhagao lam jeng jong eina ngailu ahi. Ama in houin kaina hin, praise ahin, Pathen thu lam jousea taona jong einei kop jingin ahi. Ama dingin jong taona geldoh jingin, loipa thah eipeh a Pathen kathangvah e. Naloipan nangailut banga chu Pathen in jong napen masanga pat nangailut ahin, tun jong naloipa koma che inlang, maicham gasem lhon ta ong. Henge no, ken jong kana gel e. Kagolpa kou phei inge tin. Ka room a maicham sem nam le, an neh khompi na kaneipi nom jo e. Ole boi, damsel in. Mangpha u tile. Mangpha. Hello, bai, in hung ti di ding ha? Oh, hung nange, minute 5 deu ni nga. Oh, ka ngai e o le. E bai, akap na ha, kitho pan na ha? Bai, nang tabang loipha eipeh a Pathen ka thangvah e. Kei jong kipah e Lal, nang tabang loipha ka nei. Bai, Pathen loupina le eingailut dan ka hete. Pathen ka thangvah e, nang jeh in. Taona khat nei te o. Ale bai, henge bai. Hiche maicham a koi te o. Oh. Taona mang te o. Lal, tua pat a Pathen loupina imu khom jing lhon ding kathanom lheh jing. Nanu le pan hetsah ta. Henge, kahetsah jou tai. Oh, kipana in pung khat kasem ding ahi Lal. Kei jong in kasem kigot ahi. Nang, apha jong hung nante. Ole bai, Rose hin, Thethem jong, koma jong ngaidam kathum nom e. Thumin, thumin Lal, na ngaidam lhon ding ahi. Ama ding jong tao jing a. Henge. Thuhilpa bung 11. Nakhangdong laijin nasempa geldoh jingin. Amasan tabang phat pha eipeh uva Pathen loupina chang hen lang. Tuna prayer cell member hung kikhom chengse Pakai min in kajana salam kahin peuve. Akit a imanchahna diu program kahin phong tange. Lamkai Pathen loupina imu jing nalai uvin, tunin jong testimony sei dingin Gollhang Minlal jong eiho lah a hung kikhom khom in kipa thu isei uvin, chule Pathen loupina chang pumin ama aphat hung kilo dingin kahin kou e. Pathen min loupina kape masapen in, tuni phat a nangho masanga kadin thei hi mi lungset them Pathen jeh ahin. Pathen mi ngailutna le aloupina hi nangho le Pa henga kaphongdoh nomin, phat pha eipeh a Pakai hatchungnung le prayer cell lamkai ho chunga sei jou lou kakipana kahin phong in ahi. City kahung kum kal kum 3 tabang ahitan. Pathen in eingailutna lamcha jong hepha louvin kana umin, ju le sa, khamna thei ho jouse, chule numei chunga kana kisalel in, kahinkho a value dan hi kana hepon ahi. Pathen ngailut sangin kahinkho hi Satan deilam joh in kana pedoh in, hinkho deidal cha hi asempa koi ham ti geldoh louvin kana lhaipai in, mi tamtah lung kana sulhah in, kana sulunghang in, ka inkote jong ajum ding lam gel pha louvin hinkho kana mangin, chule leiset a ka purpose helouvin kahinkho hi kana mangin, eisempa koi ham lam jong helouvin keima lungdei lam ngen in hin kahinkho hi kana mang jitan ahi. City a lekha simjom ding malah in, leiset a nopsahna lam joh in kana mang tan. Ahin, Pa Pathen mi ngailutna le phatna jeh in, Keima Minlal in kisih kit lou hel dingin kana kisang tan ahi. Chorus good. All the time. All the time. Pathen bana abih in kaloipa Minlun koma kakipana thu kahin phong e. Aman eingailut dan hi asei ji jong kahepon. Pathen phatthei abohna banin achung chona phatthei boh kit tahen. Kachonsetna thisan dup bang jing jongle buh bang banga eisop thengpeh jeh a Pathen loupina chang tahen. Chule Bible chang kadei lhen khat chu ahile Isaiah bung 44, chang 22. Keiman nasuhkhel chengse, meilhang kitolmang bangin katheh mangin, nachonset jouse meibol kitolmang bangin katolmang tai. Kahenga hung kile kit in, keiman kalhatdoh nahitai. Hiche Bible changa kona hin Pathen a kana hi jingsa kakihetdoh in, kabolkhel jouse eingaidam a, eilhatdohsa Pa Pathen min loupina avelin kape kit e. Loi le pai chule kanumei lama kana suhkhel ho jouse koma tuni phat tah in keima Minlal in Pakai minin ngaidam kathum e. Chule taona neihin geldoh jing uvin tia kahung taove. Loupina jouse Pakai chang tahen. Kakipah e. Phattheina taona, Stephen. Lalboi, Pathen loupina pe jo hite. Ulen, tuni pa kakihulha ute, potdoh louna sot tai. Hinge, Home Minister nu hoilai ham? Five Senses of Garden a o. Aphai e, Five Senses het beng u le insunga dia phachom ding ahi. Lengpi! Bag ho le lunch di ho chu hin gong in lang kino devin o. Nao, Ningpi khun kithopi tung o. Ipi kithopi ngai diham, changa jol le sol he ve ta. Ahe, miss. Ipi neng se ipi ham sum kipi khu. Nao, please, ti ji o. Ama na pan kit ham? Ama na ka pan lou in, na hi ding dol ka sei he. Ei kithopi tung o, banga chu ngai le. Tan te nao. Ningpi, phai chan chan chu kila diham, hiche thil neo khat go na dinga chu. Na jo le hung loi tang, ipi na kihisa a ka nga nga ding nahi ham? Boi, hung o chiu te, nanu in, in a hol hing masang. Len, kingai lai ka gel to e. Nao dang gel doh lou ham? Aga ni man to. Kale le lunch nei doh te. Ningpi bol loi chalo. Ningpi nang lang de khun nei o o. Keiho family lai ni tan ding e. Nao, please. Na la nao ham ta. Ningpi, na loi loi leng keiho ni na hung hin tang. Ningpi nom in neo boi. Nge he pa. Nang kisah le ngai lou pi. Bosa ta sumwa kipi lou pi. Nao mo e uji hi o, khodung di mu sao jip min. Hoi lang pasal khat lang kichi. Pa, pa gen ko hoi ta. Nang pa hin na romantic lou toh. Hilou pipi na ngailut lou. Park hi aneo vangin anopna tah khat aume na. Ipi sanga nom jo tam hite, chi kha lou thu ahi. E, hilai a touna khun chomkhat tou te na, ka keng akham e. Akham vah e. Nang pa hi mi na ngailutna jong hi bei ngap ngap hitam kati ji. Chen chen sei ngai ham. Hengcha, na koma thil khat kasei nom chu o. Seitan ka ngai hi. Hengcha, i kingaina lhon la sot tan, i kichen doh lhon a pha hilou o. Ipi na kinon a ham? Hilou, mi vet dinga jong nal thei talou chu la. PhD ka chai phat le. Hengcha, kei a di jong nei gelpeh tang o. Ipi chu tu te in. Ale kichenpi lou ding nei ti ngap ngap ham. In langa ka inkote toh ka kihou ji phat le sei di ka het ji lou. Amaho het a pi ji a um kahi a. Ipi chu ka sei sei hi. Ale kichenpi lou ding nei ti ngap hitam. Hung o, KFC ana chu ni. Tu sei nei na sahpi mo na e. Hung o, hung o, ipi sei na him. Ka gil kile. As, tou tang. Hengcha, ka toh lou chu ka serious ahi e. Nei tahsan lou na. Mo lung neo neo ji hi. Numei kahi a, ka lung neo ji chu o. Kichen tah tah ding nati ham? Hengcha, kichenpi lou ding nei ti ham? Hichan iphat nunga nungah dang na gel got nalai. Na. Numei hinkho ahat dan nei hethem peh tang o. Ngo, ngo, ase, ali mo khun ka tu te. Nao, ipi na lung neo pi ham, hibang mel hoi nalai a. Hengcha, hinkho a dinga ka kigel lhah jeh a, hichan gei a hinkho kana manpi nahi. Ka lungset tah tah nahi e, kikhen di vang sei hi o. Tulai mi tampi um khom a, kikhen thei tho hila. Ipi seina na nei ham? Kikhen le hen i vangphat lou ding, Pathen thu toh jong kituh lou, van in jong ei oi lhon lou ding ahi e. I kichen ding ahi. Kichen ding nati le, i kichen doh a pha hilou o. Henge, December le. Minlun tabanga chu ahe khel tam kha inte. My sweet honey, we will soon. Love you. December in lang iche lhon phat le ngaito nate. Na tah tah hina chu na. Henge, ka tah hinai. Pathen mitmu a living together ihi a pat nupa ihi lhon tai. Eini doma tabang in ki um jong le. Hichan chu seilou le chun. Kichen di ti le kichen di hi jeng. Christian cha khat kahi e kiti huna. Tua i dinmun hi Pathen koma ngaidam thum jo ta hite. Na sei kha e, kei jeh ahi, thil jouse hi. Heuncha, nang jeh ahi poi, kei jong kahi e. Alai a Jesu i pansah sangin Satan joh in api e. Pathen ngaidamna i chan jou ding hinam? Pathen in achate ngaidam lal anei poi, tu hi aphat cha ahi. Pathen koma ngaidam kithum hite. I lam a che hitin, ana che khel ta jong le hen, kichenna khat nu le pa toh semkhom u hite. Heuncha, ka kipah val e, Pathen in jong eihetpi lhon ta hen. In a che hitin, taona khat mang khom hite. Ale, maicham chu semdoh hite. I, hinge, ken jong Bible chang khat hin simin kate na. Isaiah bung 1 chang 18. Pakai in hitin asei e, hung uvin kihouto u hite, nachonset u thisan bang jongle buh bang banga bang ding nahiuve, sandup Jesu jongle kelngoi mul jolsel tabang hiding ahi. Bible chang simna Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Hung tao, taona man masangin thu cheng khat cheng ni kasei nom e o. Tuni, nei lungsetna le kadinga nakipehna ho kahechen in, nang tobang kakimu jeh in Pathen kathangvah e, chule tunin taona iman masangin kana bolkhel ho, kakhelna jouse nakoma ngaidam kathum e. Pathen koma jong kabolkhel jouse ngaidam kathum e, Pathen in eingaidam hen. Tun taokhomna nei hite. Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tunia na anga kakilhanna, ngaidam kathumna te ho, nangman eisanpeh a, eingaidam a, kangaichat kathum lhon, nangman eisuhatna, phattheina eipe dingin, hichenga chun ka Pakai Jesu Christa min kathum in ahi. Amen. Kimboi, Pathen in nataona asang e. Henge si, Pathen in taona asang jing e. Ahipoi, jan hi prayer cell kikhopna u Minlal in testimony asei e. Oh, hiham, Pathen loupi hen. Testimony asei chu kalung asuhkhah dan. Asu jan hi khelkhel a kapaneo ten dinner a eikou chu o. Nang jong hung ve chun kati dan chu o. Ale, thil chom beh hin sei inge. Hin sei kit le nanom tadem? Nataona banga Pathen in lampi asem hi a. Pathen thilgon ahile kadei jing e. Ahin Pathen thilgon ahile alampipi um nante. Pathen in nalunggel ahe nai. U Lal, Sisi kahi e. Neihet lou maithei hin, ahin ken nang kahe nai. Si, ipi thu ta? Ipi nabol ham? Loite toh kaga mo kihou hou e. Kiha het hih nai jongle thil khat kahin seipeh nom a. Sei jing o, ipi thu ham? Kimboi nahet kha a, last Sunday a houin a scripture sim nu chu. Henge nasei ngut le, ken jong kakimu nom napi na khat um a. Hin sei masa o, ipi thu a nakimupi nom ham? Henge, kana houkhel kha jeh a chu ngaidam kathum nom ahi. Oh, ikhat chu hin sei jing e, nan dei dan ahi. Kiphat lamsah a, kei chun la amai jeng sa jong kamu ngam ding hinam tin kana kigel in. Kahet khel lou le, nangin namu masanga pat nahin dei pan ahin tan, hinlah ama nalungtoh lou jeh a, hichen nalhun kha lhon hi maithei ahin. Ahin nahet ding khat chu, nanga dinga lunghadai deh lou a, namu nia pat nan taopeh jing ahi. Si, kakipah e. Hichen hin seipeh chu kalung anom chom chom e. Eilungset jeh tah kati ahi deh poi. Hichan a eingailutna eitaopeh chu Pathen kathangvah e. Adang ha sei da tange, phat ong nanei phat le khatvei nakimuto hon o na. Ole. Inei te nom lou ham? Kou ve, hung tou vo. Tou vo, tou vo. Inei pu la. Aum e, aum e. Ngaithem pa. Hung tou o. Lele tiang khalai lai le. Koi si pipi na bol jing ta ti ha, kimu kha lou na so ta ti mo ne. Bol tum jong ka nei ding poi, nao ka hin nei pu, um lou kah kah le, bol thei thei ka bol jing mana. Le nong mo ha. Kipa mai, kipa mai. Amai pu lo. Home pi nu he. Le office ken nom nam. Nom, nom na. Ngaithem nu, cha hin om o. Hello, ken hin om e. He, ken ka om. Ipi boi sim pi nei va ma om sa tan. Lalkhop tante, sun ne homa, bon ka sop hana. La jong le ko ham pe ko ko chu. Hello, kho poi na loi te na to pi so. Ko ti le la. Aba si lom pi lo. Ipi leng ba ko yang su man man ta. Kihou nu ka thi sese ta ka bol cha chit chet ji he. Ningboi, hoija sohnu nati ham, amaho jong ko eiho tabanga umnom, lungtah a umnom ahi. A insung hahsat jeh a bou, keihon ka umpiu ahi e, lungset umtah ahi e. Lekha sim jou lou jeh a natong ahiuve, chule Pathen in achate khentum anei lou, khentum inei lou diu ahi. Khat le khat kihepi to angai e. Isunga peng icha ahilou vanga, icha bang uva igel u angai. Pathen in eilungset jeh uva bou amaho banga i um lou ahi. Amaho dinmun banga khu kiding ding hile ichan tahpi eiho iding jou ding ham. chu advantage la lou ding ahi. Pathen in eingailut bang uva, eiho jong eingailut ding ahi. Kon achate khopi a gache hen lang, gagenthei hon ati lou hel ahi. Eima tah cha jong min hitin bol le. Nagel thei na le. Bol bol sa hen. Sei ba sei ba. Ulun, kei vang kava mong mong in a ka um jeh in kavet le, kei jong kakidei poi. Nao, Pathen in thil jouse apha dinga asem chu la. Hichan nagel mi chu apha khop seh ne. Insung maicham sem tin pa le ama koma ngaidam thum ding chun. Kei vang kada va le mihem kibolna ding jong ahipoi. Kol khat beh in chu hile pha ding ja. Nao, kol jong Pathen sem ahi. Ipi jongle kakipah thotho e. In lut din maicham semna nei u te o. Pathen mi lungset le mi ngailutna lam hepha louvin nikho namang ta jongleu hen. Tuni phat tah a angsunga maicham sem thei a um jeh uvin loupina jouse ama pe masapen uve. Bible in Christa in nangho nangaidam bang uvin khat le khat kingaidam tauvin ati bangin. Tuphat in keima tah in U Len le Nengpi chunga kabolkhelna, kagelkhel jouse Jesu min in neingaidam lhon in tia Pathen masanga ngaidam kahin thum ahi. U Len in jong neihetthem jeh a bou hichan a iumkhom thei ahin, atumbeh in ngaidam kahin thum kit e. Chule Nengpi jong boi, keima nanu in nahinkho kasuhgenthei naho jouse hi neingaidam in tin Pakai min in kahin thum e. Pathen in eingailutna lam cha jong helouvin hinkho kana mang e. Pathen in jong eipanpi intin lampi dih chu jui tange. Ibon uvin tao utin khat le khat dingin kitaopeh ute. Kimboi, hoiya nache got ham? Market na kagache got ahi bouve, U Lal. Kaloite in gaphah ding ham kati hia. Nakinoh lou le thil khat kasei nom e. Kakinoh deh poi, ipi ta U Lal? Hung o, hichea hung tou te. Ole. Khatvei laiya phone kahin bol a, nadeilou kasei kha um ahile, neingaidam in tia ngaidam kahin thum. E, U Lal, hiche ho chu sei angai poi, kahin ngaidam nahite apetpet. Nang keu hilou a, midang tamtah jong alung u kana suna lheh e. Pathen in bon eingaidam thei u le, mihem ho ipi dia kingaidam da ding ham? Aphai e, kipa um e. Laikha sim nom nom hinam? Anom nom ba ti ding hi jeng, nang la? Kapha pha nai e. Inlang te la damdam hinavam? Kanu vang ana dam pon, tun vang apha dom tai. Adang vang Pathen lungsetnan apha nauve. Thil khat nadong nge. Neitaopi thu kana jan. Kakipah lheh jeng e. Loi khat hina dola kitaopi ji mong chu la. Nache nom hitam? Henge, nom mo sa hi ona, nidang khat le kimuto kit tau hite. Henge, kei jong neitao kop jing in o le. Ahile kei jong che pheng kate o. Ahile la o. Mangpha. Mangpha. Nang Napa um am? Hin koupi ding khatvei. Papa! He, ipi ti tamo boinu? He pa, phat chomkhat kahin kimupi nom in tin le kahung ahi. Hung tou o, hung tou o. Kipa um e, nahung a phat sot tah nunga. Touvin, touvin. Nadam dam nam? O. Boi. Don o tui. Ole, boinu ipi ti tam? He pa, hin sei jing leng. Pasal khat toh kum khat tabang kana kingai in. Kahet lou kah in dongma dang eina neisan in hiche jeh a chu. Nang koma hung ding taona hung kimansah leng kati ahi. O boinu, mi tamtah jong nang banga um ding ahi. Hinla, lampi dih ahilou a le, napate, keiho koma nahung hi, kipa um in kei kakipah e. Tahsan jan a la nahung a, maicham sem ding nati chu kei jong kakipah e. Ole boinu tua hi nakingai nalai hon nam? Kakikhen hon tai he pa. O. Thu khat nahin dong masa nge. Hinge he pa. Dongma nahin nei ding kona chu Pathen nadoh am? Kana dong khapoi hiche bang chu he pa. Kamu ni a pat a chu kana lungset a kana kingaipi kha ahi. Boi, Pathen hi imalam jouse a masapen a pansah ngai ahi. Nangho tobang nungai gollhang tamtah hin Pathen amasapen a ahinkho apansah lou jeh uva chu boina tamtah atoh u ahi. Ipi hile tunia kakoma nahung a, na problem solve thei a, noma tao thei a um jeh in Pathen thangvah um hen. Ole, boinu, naji ding hi Pathen koma nadoh em? Chujong chu kana dong poi he pa. Hiche chu ahi, nungah le gollhang tamtah in abol khel chu Pathen amasapen a doh ngai ahi. Anina inu le pa, athumna chu i pastor ham, or houbung lamkai ho koma doh jong ngai ahi. Alina chu, Bible in asei ma banga loi phatah nei ngai, natao khompi thei, nathilpho thei, advice nabol thei, loi le pai nei ngai ahi. Ajeh chu Pathen doh kiti ho hi, nu le pa doh kiti ho hi jachat lou ding ahi. Numei nahin, ibol khel, itoh khel a le, ihinkho minse thei ahi. Pasal ho sanga, adeh a numei ho hin, taona hoitah nanei ngai u ahin. Pathen in nanoppi ding chu, ama koma nadoh jing ngai ahi. Abang le numei hi nakinoh uvin, Pathen hi kinoh lou ahi. Hichea chu hoitecha a, ama nasuna, ngahat puma, jingkah nilhah a, adeh deh a nungah nahi a le, naji dinga Pathen koma natao ding ahi. He pa, nahin seipeh ho chu kipah lheh jenge. Tua pat in Pathen amasapen in goi tange ken jong. Kakipah e. Ahivanga, kamu jongle kaning kitel. Kavet da hi, ahile, kamasanga jong hung nom ponte. Boinu, hiche ho chu seilou ding ahi. Ikikhen mana chu, ajeh chu Pathen in, nang nahin, ama hin, kei kahin, ama lim le mel a eisem u ahi. Vetda chom, vetnom chom nanei lou ding ahi. Pathen cha hina dol a. Hiche sanga chu, ama joh chu, taona hoi nanei a, Pathen a hung kinuhaina dinga chu maicham nasem ding. Ama tah jong Pathen in akihoulimpi a ahung kikhelna dinga chu, hiche chu Pathen adei ahi. Ajeh chu Pathen asei chu khat le khat kingailut ding, Pathen chate ihiu toh kilhona khat le khat ikisuhmil lou dingin. Bible in nabol natoh chu Pakai a dingin bol in tin. Hoitah a nangin nang athahbeh a cha nahung toh kilhona maitao ding, aban navet talou ding, nataopi ding, ahung kikhelna dinga. Henge hepa, maicham khat nei sempeh in lang kei jong che phei tange. Boinu kipa umin, ken taona khat hin mang kate. Pakai tuni, nao boinu, achesa, dongmapa toh relation jal a, lungboina jal a, nasoh nalhacha keima koma hunga hitia chu, alunggel problem ho sel thei a nakoi jeh in nakoma kipa thu kasei e. Pakai nangman boina kona naumpi a, lungmonna, kipana, chamna napeh kit dia, maban hinkhoa, adeh deh a leiset a Christian insung asempi ding, aholna dinga hin, amasapen a na anga maicham asem jom a, nakoma taova, anina anu le apa adoh a, phat ho ahin mankhom theina din nangman kithopinan umpi jingin, nangman chea kona pot tengle, nangma lhagaovin achenna in, alhun kahsen nangma lhagaovin umpi tin Pakai Jesu min in katao e. Amen. Na, kipa ume. Chingin na hepa. Hello. Oh, he U Lun, kei Bethel kahi e, nadam dam nam? Nao, kadam nai, nangho la naphat nau chu na? I, tu pettah hi kaphat nau chu. Bethel, natoh kamu pen chu, call letter kamu intin, kahin hetsah nom a kahin call chu o. Henu le, nao John la. He U Lun, kakipah tauve. Tua pat a Pathen in, insunga ihahsatna jouseu, igentheina ho, isuh olpeh ding ahitai. Kei jong Delhi a kahung thei ta chu la, henu le ka U John jong, bazar a anchang cho a che hon e. Ahung lhun phat le neiseipeh tang o. Henge he U Lun, itile na join ding ham? Coming Monday le ka join pan ding chu. Oh, ahile, master degree nabol chu la ong. Kum khat um nalai in correspondence a kabol thei ding le, kabol got ahi. Ahitheina dinga kahin taopeh ding ahi. Ithum uva hepa le henu kinepna banga master degree chan eichai diu ahi. Henge nao, Pathen lampi eihonpeh nante. Bethel, kei jong kapot ding ahin, tunia ding phatsah tante o. Okay he U Lun, mangpha. Koi ole, mangpha. Kadongmapa in la eihiti bol tan, ka umchan hi la, koima koma ka share nom hih in, in lama mi het dingin numei kitup tah kahin. Kanu le kapa kineppi bangin la ka um jou tapon. Hichan hinkho kana man hi, kajahcha val e, kithatdoh ngap tange, ajoh le kanu le kapa kasuhminset sangin. Kanu in genthei hahsat laitah a Pathen bel ding ati chu, tu kadinmun hi, hiti dan hi o. Pathen, nangma donglouva hinkho kana man ho jeh in, nei ngaidam o. Lun, ana kingolsah ji lheh in, ana kingolsah vangin, Kimboi, kana lungset e kati chu. Tu kikhel nung sungin jong kalungsetna hi kahetsah nom e. Pathen ma da intin chomkhat lai tou te ole. Lal, Pathen in ama khun nang dinga gonna lampi pung lou te ha. Ale khatvei vei le kholai le ngai chi a phai lou ham? Phone bol in lang sei masa tang a. Last week a kakimu lhon in, coming Saturday phat le kahung lhon ding kati chu. Na kang ken le e. Henge china te, coaching la. Pha pha na. Bai, pha pha hilouvin, thil jouse pha mong mong tai. Saturday ni le chiti ole. Chiti le pha lo. Kimboi, kahung lut thei lhon diam? Henge, hung lut lhon o. Tou lhon o. Ana tou lhon o na, tui hin so inge. Kimboi, nachanu khat hei? Ihi, kaloinu toh ka um e, ama room danga alum e. Kaloipa in na chu na? I, kahe e, tileng houin a kamu kha ji intin, ahivanga kakihou kha lhon lou. Tulai ipi nabol ji tam? Assignment kabol ji e, kachaimo khet na hi. Nachai thotho ding ahi e. Kimboi, nang ni natoh lhon ta diu na, kei lhanga loipa kati nge. Hoiya um ong u Lun? Khat lhanga khu hiya na. Theitui don pa ta di tang o. Kong kile phat le o. Ole. Kimboi. Nang koma seinom khat hung nei a hung kahi e. Ipi thu hitam u Lal, kiphat lam sa a. Nanop le kanom e tin lang, nanop lou le kanom poi ti jeng ta. Kati tijat sa a u Lal. Ngaimo ham kasei dan chu. Hidih lou pi a. Kanom poi nati jongle, Pathen phatsah. Kanom e nati jongle, ipi kasei hi nahet na chu na. Akiche in sei jeng tang o. Kalungset hi chu. Pathen kadong in ahile, nang chu kalunga na um jing in. Hijeh a chu nang hi hita nate ti kalungsei. U Lal, ken jong kahin lungset ne. Kahin mu nia pat in kalungset ne ti leng kahin seikhel lou ti hi. Vang nahin khoman dan kahet phat in kahaisan tai. Ahivangin Pathen koma kahin taopeh jing e. Pathen henga kataovin, He Pa, keiya ding ahilouleh kalunga konin eihaimilsah in katin. Hin amang thei pon. Pathen koma katao kit in kadinga nagona ahile nalampi komu tan tia kana tao ahin. Pathen nahin kisan thu kahetna pat in kalung anomin nang kagel jing laitah in khatvei ikitoh kit in. Hiche chun kei jong kana kigel lha tai. Thengtah a sei dinga chu nahung hah kasah e. Hichan a neingailut ding dam kana tahsan poi. Ahin Pakai thutepsa chu hoilai hijongle guilhung teitei ding ahi ti iheuvin. Neitaopeh thu nasei chu kalung anom lheh jenge. Khatvei kahin phone a nanop lou ding thu nasei chu kalunga kahai thei poi. Ajeh chu midang nang tobanga kangai kahet khah lou ahi. Kasei sao jep tai. Taona mangkhom joh hite na. Henge U Lal, maicham sem hite. Pa henga kilhandoh hite. Ahile tao hite o. God bless you. God bless you. Lal, kichai ta, kichai hen le, chi pen te ta. Kimboi pressure chi nom ya, eini pressure chi. Ole, Kimboi kei teni jong chi hon tang o. Taonan jong kiheto jing hon tin. Kim ka chian nge. Mang khom. Ole. Ale, ikingaina hon la kum khat lhing ta a. Restaurant lunch nia chi dem le. Ka kichai chai le kong pui din he o. Morning. Ka kichai ta. Chulai mun chunga ni kitepna lhon chu. Na mi khaben ni sim. loipa koma che kahi poi, hiche plan a che kahi. Henge tina ham? Hey, bai. Ina na bol ta? Ka deliver ka sem e, hung to la, sem chai nge o. Check your time, bai. Lal, tuni chu nahung lhung vah nom lou. Tuni bol nom khat kanei e, hung lhung vah hite. Apha e, congrats, nei gam lou hin chunga ka kipapi e. Kei jong congrats kale bol jo ding ahi e. Ipi thu a? Phat khat le, uncle kahi vah ding tai. Ate, Lal kon naseipi ham? Boineng in eiseipi e. Nang la iti la Lal? Pathen in pha asah nikho hitai kati e. Apha e, taona nan geldoh jing nange. Lun, Pathen koma kipa thu seikhom te ti kanom in. Exam jong kalolhin tah jeh in Pathen thangvah kanom in. Pathen in, kipa thu sei ding tileng, adang dang atama tam jeng kasei chai jou lou ding ahin. Hijeh chun prayer points taona hung sei jeng katin. Nang banga midang hon loi le gol pha anei theina dingun, khangdong jousen lamdih ajot theina dingu le Pathen ahoupina dingun, city a khangdong jousen a purpose akihetna dingu le nu le pa kineppi khangdong ihi jing theina dingun, khat le khat a kona Pathen loupi imu theina dingun, Boineng, Kimboi, chule Thethem le Rose a dingin taopehna inei tin. Insung mite, singsung mite a dingin tao hitin. Achainan kasei nom chu, amit akimin lampi dih ikilhen cheh theina dinguvin taona neikhom hite. Lun, naham nom um ahile insei o. Alhingset e Lal, kahin kipapi thei. Hitabanga lampi dih nahin jui hi kakipapi in, tuchah jing in lang, dingdet jing in lang, Pathen in phatthei naboh jing tahen. Tao hite o. Lal, God bless you. Pathen namangcha jing hen. God bless you too. Pathen in khangdong te ho, khangdong thah lai tan eimangcha cheh jing uhen. Hung to, ale bai. Kabol katoh jouseu lolhinna neipeuve. Keiho jouse dinga Alpha le Omega nahi. Kipah e Pakai na phatna sim jou lou. Nei ngailutna asangin sim jou sei jou hoi hilou. Mi lungset thim Pathen khutu thim nahi. Keiho jouse dinga na phatna kikhel ding neilou. Ka thangvah e Pakai, ka chaina ka pe ve, loupina ka pe ve, chuihatna ka pe ve, na min nei hi, sei la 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 la, sa nge. Ka kipah e Pakai, lolhinna nei pe ve, loupina le jabolna jouse nang kahin pe ve. Tule tonsot geiyin loupina chang jingin, keiho jouse dinga na phatna abang hi jing hen. Ka thangvah e Pakai, ka chaina ka pe ve, loupina ka pe ve, chuihatna ka pe ve, na min nei hi, sei la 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 la, sa nge. Ka kipah e Pakai, golpha nei pe jeh in, nu le pa pha nei pe jeh in, nang kahin thangvah e. Thilsem kidang jouse sangin na kidang jo, loupina le chuihatna jouse chang dia lom nahi. Ka thangvah e Pakai, ka chaina ka pe ve, loupina ka pe ve, chuihatna ka pe ve, na min nei hi, sei la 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 la, sa nge. Atonsot in. Ulen!